Oedd y pedwar ucha o tymor diwetha yn uwch gyngrau'r Cymru JD yn cwrdd ganol wythnos a dim amheuaeth. Pwy oedd fwyaf hapus? Y seintiau yn crafu heibio Cei Connah a'r bala yn chwalu'r Barri. Ac mae'r collwyr yn cwrdd pnawn yma ar Barc Jenner. Sef amser i boeni a ddim o treni, mae'r gyngrau'r yma yn symud yn gyflym tymor yma. Trydydd gêm oedd i cartre mewn wythnos i Cei Connah, mae'r pencampwyr ar Barc Jenner i gwrdd ar Barri. Ac mae'r prysurdeb o ran y pêl-droed yn parhau. Mae'n fyw o'r S4C. Mae'n braf croesawu Gwennan Harris yma ar gyfer y gêm. Barri'n cael ei chwalu yn y bala. Cei Connah, ond nhw mor anwcus yn efo'n y seintiau. Sut mae hynny'n effeithio meddylfryd tîmau? Bydd Cei Connah mwy siomedig na'r Barri mewn ffordd? Fydd y ddau yn siomedig. Chi ddim ond colli ar unrhyw adeg yn ystod y tymor. Ond weithiau ti yn perfformio'n wael a mae angen jyst tynnu llinell a fi'n siŵr fydd Barri jyst yn teimlo mae'r gêm yna, mae wedi mynd nawr, jyst tynnu llinell a symud ymlaen. Ond i Cei Connah, pan chi'n chwarae'n dda ac yn colli, mae'n rwystredig iawn. So fi'n edrych ymlaen gweld sut maen nhw'n ymateb heddiw. Ie, ymosodwyr yn bwysig. Na'r peth pwysig, na pan mae Gwennan gyda ni, rhaid bêl yn y gol. Ac ar ôl ennill yn erbyn Cei Connah, oedd y seintiau chwarae neithiwr yn Aberystwyth a rhywun sy'n bendant yn yr bêl yn y gol tymor yma, Louis Robles. O'na un o'r hawsa mae wedi cael tymor yma, 7 iddo fe nawr tymor yma ers symud o'r bala. Yn ôl dath Aberystwyth, gêm ddifyr iawn ar goeden y parc. Jonathan Folino gyda hanner awr i fynd. A wedyn, 20 munud o'r diwedd, Steph Davies yn gwneud hyn yn troi ac yn sgorio. Oedd yna gyffro fan hyn Gwennan, Aberystwyth yn meddwl bod nhw'n mynd i gipio'r pwyntiau, ond y seintiau yn dod nôl, a beth am ond, Ben Clark yn cael y peniad, tipyn o beniad, pan welwn ni ddyn nawr i gipio'r pwynt. Ie, peniad arbennig. Nid fi, bo fi'n ymwysodol, nid fi yw'r person gorau i siarad am golio fel hwnna. Falle John Hart yn ymwell, achos nes i ddim sgori loc ar fy mhen. Ond oedd hwnna'n gol arbennig. Ti'n y ffordd nath e cael lot o'r pŵer nôl i cael y pêl nôl mewn i'r cornel bellach. Oedd hwnna'n gol arbennig. Mae ddim holi Gwennan am y goliau yn y gêm yma. Fyd 2 gol i'r bala. Nathan Pete gath y gynta. Dyfalwch pwy gath yr ail reit ar y diwedd. Chris Venables eto 9 iddo fe tymor yma yn uwch gyngrau'r Cymru JD. Blaw y golled yn erbyn y Holffordd. Mae'r bala yn edrych yn wych ar hyn o bryd. A wedyn, pnawn yma, gol hwyr dros ben i Holffordd yn cipio pwynt iddyn nhw'n erbyn Caernarfon. Dan Williams ar fenthyg y Gaerdydd, 5 iddo fe tymor yma. Pen y Bont i ennill yn derwyddon cefn. Pen y Bont ar Edi'r Campus hefyd. A Met Caerdydd o ddim di ennill ers y sadwrn cynta yn erbyn Aberystwyth. Yn ennill yn erbyn y Flint. Oli Halbert gath y gol iddyn nhw. Yr emosiwn yn fy llaesi. Yn amlwg, dyma'r tabl. Y seintiau driffwynt yn glir. Pen y Bont yn gwneud mor dda. Bydd Rhys Griffiths wrth i fod dau dîmau problemau'n amlwg i derwyddon cefn. Ond beth sy'n taro chi'n barod Gwennan? Mae'r 3 ucha yna, Barri ddim cweit o fewn cyrraedd, ddim cweit arni. Ond mae bala, mae'r seintiau, mae Cei Connah, maen nhw ar i gêm ar hyn o bryd. Mae'n mynd i fod yn ddiddorol ti ar brig yna. Ydy, ond mae'n hyfryd gweld na gwed, fel 5 mlynedd yn ôl, Seintiau Newydd yn redig i ffwrdd gyda fe, ond dros y blynyddoedd diwetha, mae lot fwy o tîmau yn dod yn fwy gysadleol fel Barri hefyd, ond mae'n hyfryd gweld pa mor cysadleol a mae'r gemau rhwng y tri yna wedi bod yn hanfodol tymor yma. Ni'n sôn lot am sgorwyr yn barod, ni'n mynd i weld rhestr prif sgorwyr y gyngrau'r fan hyn. Dim sioc o'r pwysau ar y brig. Chris Venables, 9 iddo fe. Mae Draper a Robles, 2 o'r Seintiau Newydd. Beth sy'n taro chi? Neb o Cei Connah ar y rhestr yna, Gwennan. O ran y Barri, mae Cain McLagan yno. Dyw e ddim na heddi, felly bod nhw'n orddibynnol arno fe. Felly, ai dyna y cam nesau Cei Connah a'r Barri? Wel, o ran Barri, maen nhw wedi dibynnu ar McLagan lot yn ystod o blynyddoedd diwetha. Mae colli fe heno nawr yn mynd i dangos pa mor bwysig a allweddol yw e. So mae angen rhywun arall i tynnu'r pwysau oddi arno fe. Dyna ble falle mae Cei Connah wedi gwella. Mae gyda nhw fwy o pobl nawr yn sgorio ac maen nhw'n rannu'r goliau allan sydd yn bwysig, ond chi dal angen un person yna chi'n gallu dibynnu arno a troi at. Ond fel ni'n gweld heno, mae gweld allan, unsol allan, so mae angen i'r chwaraewyr arall nawr cam i lan unwaith eto. Ie, bendant. Mae y cyfnod trosglwyddo yn dod i ben neithiwr yn uwch gyngrau'r Cymru. Cwpl o trosglwyddiadau diddorol dim yn trwyddo, gan gynnwys y gŵr yma, Sam Bowen, 19 mlwydd oed, o Gaerdydd ar fenthyg gyda'r Barri. Mab Jason Bowen, i'n gyfarwydd iawn o Jason Bowen. Os bydd ei hanner gesterau dad, bydd e'n dipyn o chreuwr. Ond gret gael y cysylltiad fan parhau rhwng y clybiau proffesiynol a uwch gyngrau'r Cymru. Ie, mae mwy yn dechrau dod mewn dros y tymor diwethaf, ond mae'n hyfryd gweld. Mae'n dangos safon y gyngrair, pa mor cysadleol yw e, a mae'r clybiau Cymraeg nawr yn edrych i roi fwy o profiad, yn enwedig o ran chwarae dynion yn erbyn dynion a'r brwydr corfforol yna. So mae'n hyfryd i gweld a gobeithio fydd hwnna'n parhau.
Ie, cwpl oedd e'n carfan dan ni'n gan Cymru mis yma hefyd, felly mae fe'n chwaraewr y safon. Cei Connah hefyd, fi'n edrych i weld os yw Andy Morrison yn agos i ni. Chi'n cael y teimlad, maen nhw wedi newid i'ch ffordd y chwarae, maen nhw tipyn mwy deniadol i gwylio. Danny Davies wedi bod yn chwarae o Brestatyn, lawr y chwith. Chi'n teimlo bod yna rhyw newid o ran Cei Connah? Mae fe wedi cynnig lot am hwnna, mae fe credu bod wedi creu 5 gol yn barod am hwnna, so mae hwnna'n dangos lot, ond i fod yn onest, bys ni'n disgwyl hynna, maen nhw llawn amser nawr, mae dyn nhw lot fwy o amser i paratoi, fwy o amser yn ymarfer yn amlwg gyda'i gilydd, so bys chi'n disgwyl bod nhw dechrau datblygu patra mai well. Fi'n edrych ymlaen, fel wedi gweld y ffordd maen nhw yn ymateb, achos prynawn ma, maen nhw ddim wedi colli i Barri mewn 5 neu 6 gêm fi'n credu, heb colli nhw tymor diwetha, ond fydd Barri moyn ymateb hefyd. Nath o Barri ddim sgorio yn erbyn nhw tymor diwetha. Dyna'r her cynta yn erbyn Cei Connah i'r Barri pnawn yma. Mae'n fyw ar S4C, brwydr tua'r brig yn uwch gyngred Cymru JD. Mae'r baneri yma, diw'r cefnogwyr ddim yma, a mae hynny yn golled enfawr, ond mae'n dipyn o gêm serch hynny. Bydd hi'n fyw pan o'n i'n ôl wedi'r egwyl.
Croeso nôl i Barc Jenner. Dyna'r olygfa Barri gartre yn erbyn Cei Connah. Uwch gyngor Cymru JD, penwythnos prysur cyffroes arall yn y gyngrair yma. Yn dod i ben gyda'r gêm yma. Cei Connah yn y D i gyd i capten nhw, Callum Morris, yn arwen nhw i'r cae. A dim ond un Cottrell sy'n dechrau i'r Barri. Jordan i capten nhw yn barod amdani. David Cottrell i gefnder ar y fainc. Ond edrych bod Lewis Brass yn cael ei amgylchynu gan dynion diogelwch yn tîm Cei Connah nhw yn y D i gyd. Ma'n nhw'n ddiogel. Sôn am y security, Andy Morrison di cyrraedd hefyd. Y reolwr balch bron yn 5 mlynedd ers iddo fe gyrraedd Glaned Dyfrdwy. Pan oedd y clwb ar ei gliniau bron. A le maen nhw heddi, fel maen nhw'n bencampwyr, na maen nhw. Gymaint yw'r trawsnewidiad. Awyr las uwch ben y Barri. Mae'n dechrau oeri, dyma'r ddau dîm, gymaint o newidiadau o ran y Barri. Mae yna broblemau o ran anafiadau. Cei Connah allan y prif sgoriwr Curtis MacDonald am ddiffynwr newydd sydd wedi creu argraff. Ond yn syth i mewn, Sam Bowen. Mab Jason Bowen ar fenthyg o Gaerdydd. Cei Connah, mae'n syml, maen nhw'n cadw'r un tîm nath golli yn erbyn y Seintiau, felly dal ddim Mike Wilde wedi taro 4 mewn 4 yn erbyn y Barri. Dyn ni'n siŵr am y tîm y Barri oherwydd gymaint o newidiadau chwaraewyr allan gan Gavin Chesterfield, ond da ni mewn eich pres fynd yn ôl i ganol amddiffyn. Patton, mae o'n arfer chwarae ganol caedd iddo, fel amddiffynwr ar y dde. Wedyn Clayton Green, bendant yn eistedd, byd bach mwy dim. Bowen a George, i byd bach o'r eidad iddyn nhw. Ni'n chwarae mwy o diamont yn y meddwl i. Cottrell yn chwilio am y briwsion, Charlie Jarvis a James Hudson yn chwarae fel blaenwyr heddiw. Wel, trin y cefn. Ferguson, Disney, Owens, digon o brofiad yma yna, digon o gofymdre hefyd. 5 ar draws y ganol cae, ond fydd Paul a Davies yn enwedig yn creu goliau lawr y chwith, yn muno lawr yr esgyll. A wedyn gyda ni Curran, sydd wedi bod yn sgorio rhywbeth goliau yn ddiweddar efo Aaron Williams. Mae'n rhaid ni sôn am y dyn yma, Ferguson, clybiad Tranmere, Port Vale, Rochdale, wedi bod yn ei wylio fo. 3 gol yn barod, a fo gath i chwaraewr yn ifanc tymor dwytha. Hwn, 28 oed sy'ch chi bod yn ei prime, a ddod ddechrau yng Academy Caerdydd, 1 gol mewn 7 gêm gyda fo. 28 oed, mae rhaid fo brofi pwynt yn uwch Gogledd Cymru dyddiau yma. Chais Malcolm Allen, cyn ymwysol o'r Cymru wrth yn ochr i pnawn yma. A'r dyfarnwr yn wyneb cyfarwydd Bryn Malcolm Jones. Yn y glas i gyd, barod amdani yn uwch Gyngor Cymru JD. Ni aros am y gic gynta. Fan hyn, y Seintiau wedi cael gêm gyfartal, neithiwr y Balad i ennill eto'r chwaraewyr. Dyma lawr ar ei gliniau. Mae'n olygfa gyfarwydd, mae'r neges yr un mor bwysig ar draws y byd pêl-droed. A'r ddau glwb wedi colli ganol wythnos. Y Barri'n colli drwm yn y Bala ar ôl bod ar ediad campus cyn hynny, 6 heb golli, ennill 5 nhw yn olynol. A Cei Connah yn colli am y tro cyntaf tymor yma yn y Seintiau, tro cyntaf iddyn nhw golli yn y gyngrair. Ers y tro diwetha, iddyn nhw fod ar neuadd y parc i gwrdd â'r Seintiau newydd. Mor rwystredig yn y 2 gêm yna, a mae yna chwifan yn mynd o blaid y Barri yn syth. Wel, Cei Connah sy'n cael ei oherwydd llawiad oedd i. Dwi wedi drysu'n barod. Mae wedi cymryd sydyn yma ni. Cei Connah, dechrau bywiog. Declan Poole. Yn y cornel, ath yn dda. Gael fi ar draws, mae wedi mynd allan. I mor arfer i Cei Connah setio yna i fyny ar eiti'r postyn pella, chwilio am chwaraewyr yn rhedeg i mewn. Di'n dyddiau yma, chwarae'n sydyn, gyflym, 5 llad, 10 llad, ac Declan Poole trio cael y croesiad mewn. Ti'n gwybod beth? 2 beth i fi heddiw. Barri, dyn nhw'n isio colli'r gêm yma. Mae'r bwlch yn mynd yn 6 pwynt rhwng nhw ar ail safle wedyn. A ti'n meddwl i'ch dyn y hyn? Iawn, oce. Sut mae'r pencampwyr am y matchup pan maen nhw'n colli? Dyna dwi'n chwilio amdan. Barri, beth i ddw'n colli on? Ac i Cei Connah, sut maen nhw'n ymateb ar ôl colli'r Seintiau nos o'r blaen? Cicrydd eto, ni'n gweld Aaron Edwards yn ei chanol yn gynnar yn y gêm. Yr ail gicrydd ar drosedd yn erbyn Aaron Edwards. Bowen oedd i mewn yn ei erbyn e. Just rhyw fechdan bach oedd o'n ganol y sandwich doedd.
Bras ar gec Aaron Edwards. Gwrthiad eto Aaron Edwards. Credu bod nhw'n gwybod pwy'r peryg fan hyn. Wel, yn y dynodiad, wel, yn y gema dwi'n dyle fi ddeud, mae Aaron di bod mwy o ddylanwad yn y steil o chwarae. Mae Cei Connah yn trio chwarae. Bowen o Gaerdydd i'r Barri sydd drwodd. Mae'n ras fan hyn. Wel, gall ei ddal yn hwyr gan Disney. Marcan Jones. Na! O, mae'n gerdyn coch. Na, dwi'n mwyn cerdyn hynny. Mae rhai fi ddeud, mae'n gerdyn meli, dwi'n ein coch. Mae o'n bell o'r gol, a dydy o ddim... Mae'n drosedd, yndi. Mae drwad ar y gol, yndi mae o. Na ni weld yn hyn, mae'n curo ras yn... A dwi dal yn meddwl, efo cyflymdra gan Ferguson, mae o'n mynd i wneud... Mae o'n mynd i wneud hynna i fyny. Edrych am faint o bell, ali mae o Ferguson yn dod ar draws. Bendant am yn ras am y bel na. O, am benderfyniad, munuda i fewn i'r gêm yn fan hyn, bydd Andy Morrison yn gandryll ar ochr y cae na. Disney wedi dechrau pob gêm i Cei Connah tymor yma. Jeanette Hudson oedd ar garlam, ond oedd e'n mynd i gyrraedd honna. Mae'r walk yma, mae'r ffordd o gerdded o'r cae yma i'r ystafell newid, mae'n bron yn filltir, sbio mae'n dal ar y cae. Yr holl ffordd i dde Cymru am yr ail wythnos yn olynol i Cei Connah. 2 funud fydd ar y cae. John Disney. A byd Disney fod yn le braf. Dim ar hyn o bryd. A'r Barri'n ceisio manteisio. Ferguson. Wel, sut fydd Cei Connah yn ymateb nawr? Bowen i'r Barri. Michael George. Yn ôl maen nhw'n mynd. Os unrhyw tîm yn gallu addasu a dal i tir Cei Connah o'r rheini. Na fod yn onast, maen nhw wedi edrych arni, mae Declan Poe wedi syrtio nôl i pyn bach. Edrych am y rhediad hwyr. Maen nhw wedi aros efo tri yn y cem, mae Declan Poe yna efo Ferguson ac hefyd efo Owens. Dwi'n meddwl fydd rai fo allan yn 4-1. Ond ysnad o'n mynd yn ymwysodol. Dan ychydig o bwysau. O'n i'n meddwl, sa Cei Connah yn dod i fama heddiw, ac oherwydd maen nhw'n proffesiynol dod i yma, bo a mae o'n gwybod. Na ni weld, mae hi. Edrych wan, ydy Ferguson yn mynd i'n dit sad. Mae'n mynd i'n mynd i'n ras, a mae'r golwr yn mynd i gyrraedd y bel. Mae hwnna'n benderfyniad. Dydy ddim yn un da gan Bryn Markham Jones, fel arfer, dwi'n licio fo. Dwi ddim yn feirniadol fel arfer, ond mae hynna yn anghywir. Fe rithrodd y draw i lawn i boced y cerdyn yn ymddang. Pan mae dyfarnwr yn gwneud hynny, chi'n cadw llygad ar un nhw. Pan maen nhw'n mynd draw mor benderfynol, chi'n meddwl... Dyle fod i disgwyl. Fel arfer, da ni wedi gweld dyfarnwr yn disgwyl rhyw 2-3 eiliad a meddwl amdano peth. Nath o ddim na fo. Wedi digwydd nawr. Dim troi nôl, os nag yw Disney, mynd i benderfynu, felly bod y dal yn digwydd ystafell newid. Cottrell i'r Barri, y gwr sy'n gweu, y cyfan iddyn nhw, y rhif 10. Mae nhw wedi mynd 4 yn y cefn. Mae Davies dwi'n nôl fel amffynwr chwith, Declan Poe ar y dde, wedyn mae Owens a Ferguson yn canol, felly 4. Wedyn ni cael y Morris just eistedd, yn gael y cae, Aaron o'i flaen o, gyda Singdwl, ac aros fel cyrryn fel un blaenwr. Chris Owens at Aaron Edwards. Yr un mor fywiog oedd y bas bron yn berffedd at Davies. Ti'n ben, na ddeud un peth am Andy Morrison. Fes o bod, beth sydd i yn ystod ymarfer, yn ystod pre-season, cyn y tymor a trwy tymor, fydden nhw wedi bod yn ymarfer chwarae fo 10 dyn. Mae hefyd dyna ffaint mae dyn yma, yn meddwl am y gêm, o sut i addasu efo 10 dyn. O'ch chi'n neud na yn eich dyddiau? Oedden ni'n neud o'n ymarfer, dim yn aml, ond oedden ni'n neud o. Oedden Graham Taylor neud o unwaith rwsos. Yn wedi os o'ch chi'n chwarae yn y gêm ar y penwthnos, jyst rhag ofn. A'r Barri'n dal i gystadlu lawr y dde. Ydy y Barri, a mynd i gymryd mantais o hyn heddiw rwan. Mae'n mynd i leflo pethau off i pyn bach, oherwydd
ar bapur mae Cei Connah yn gryfach tîm. Ond mae Barri Catra i llawer o gefnogwyr yma, wrth gwrs. Ond neb yma. Gwaharddiad wrth gwrs i ddod i Disney nawr, tair gêm, mae'r seintiau ar y gorwel iddyn nhw eto. Ar ôl chwarae hon, os yna nesaf, Gatref yn dre newydd, wedyn, maen nhw'n Gatref yn y seintiau newydd. Yn fyw, a nes Pedrec, ffefnos i heddi, Calan Gaea. Fydd y canlyniad neithiwr wedi ysbrydoli Cei Connah i gadw beth allan o'r gêm yma i giro gobeithio. Wel, nhw sy'n pwyso ar draws. Dath yr ymwysodwr, Cyrran, oedd yno. Gwaith da. Wel, mae penderfynol cyrraedd y fel, na reid o'n neud efo. Ac nath o'n seri rediad yn berffaith i gael ei ben i'r gyntaf edrych. Mae o'n ymestyn dydi. Penniad methu gael pwer arni, yn llawer ar y croesiad chwaith, felly oedd o angen mwy o pwer i reid yn y gornel. Cei Connah ddim yn chwarae fel tîm sy'n lawr i 10 ar hyn o bryd. Maen nhw'n dal i fygwth. A'r Barri yn adeiladu o'r cefn. Unrhyw un sydd wedi gwylio'r Barri'n chwarae, mae'n olwg gyfarwydd dros ben. Felly bod yr enwau wedi newid, ond yn bwyllog o'r cefn Jarvis. Edrych am Bowen, ambell i gyffyrddiad, Cottrell, na edrych am Jarvis, drwy'r canol, Farquharson. Callum Morris, y capten, Owens, rhyw'r cryf amddiffynol i Cei Connah, mae'r Barri yn bygwth fan hyn. A nawr mae yna gerdyn arall yn mynd i ymddangos fan hyn, cerdyn melyn fydd i. Dacl yn hwyr yn ôl y dyfarnwr. Leighton Green newydd o'r nôl o gwaharddiad, colli tair gêm yn ôl cerdyn coch. Mae o'n casglu nhw dydi. Mae'n un o'r tacl llawn na, lle mae'n cael y bel, mae'n cael y dyn, mae'n gwybod union beth mae'n neud. Mae o'n chwarae'r cry, mae o'n wrth i fod. Reid yr emotion a'i mewn i'r tacl, ti'n gwybod? Di bod tro'n gywir ganddo fo, dwi'n seri bod tro'n gywir. Mae'n ei cael maen nhw'n ei calad, ond mae o'n cymryd y bel, ond mae o'n cymryd y dyn. A mae pobl ni'n nabod o rwan, mae dyfarnw'n nabod o rwan beth mae'n neud. Tas ni ar y cae, wedi gweld Disney Green anfon o'r cae mor gynnar, byddwn ni'n dal nôl o rai o'r taclo yma, ond mae Cei Connah ddim yn dal nôl. Drwodd eto at Mike Lewis. Mike Lewis gyda llaw 250 o gemau yn uwch gyngor Cymru heddi iddo fe. Ac yn ymuno am Aberystwyth 4 blynedd yn ôl. Yr Barri i ddechrau taith i fyny'r cyngreiriau. Mae'n hawdd anghofio popeth sydd wedi digwydd iddyn nhw. Maen nhw wedi goffo brwydro nôl i gyrraedd uwch gyngor Cymru a wedi setlo yn syth ar ôl dychwelyd. Yr llwyfan mawr, Bowen. Pob pas yn gywir gan y gŵr ifanc. Ar fenthyg o Gaerdydd hyd yn hyn. Ottol yn ceisio ffigio. Chris Hugh o Green yn cyfuno. Mae'n dras yn hapus i adael hwnna i fynd allan. Goliau heddi, sgoriau heddi. Gyn i ymateb Malcolm hefyd, oedd Cynarfon ar y blaen yn Hwlffordd 90 a Ffeder o Fenidau sgoriodd Hwlffordd. Dan Williams, 5 o fe tymor yma. Pen y Bont yn ennill yn erbyn Derwyddon, Cefn, a'r Met yn ennill yn erbyn y Flint. Cwpl o drosglwyddiadau diddorol Hwlffordd i cael Mark Jones o Lansawer. 31 o goliodd y fe tymor diwethaf ar Fenthyg. Cynarfon wedi bod yn brysur. Mae'n ddiddorol yma. Mae gyda Cynarfon anfarth ar y funud oes yw Griffiths. Ond nath hwnna frifo iddyn nhw heddiw, y gol hwyr na'n Hwlffordd. Wedi bod yn fuddugoliaeth dda ddi cadre, Mike Hayes gath y gol. Sori, wedi bod yn gret oherwydd. Mae Cynarfon yn mynd i fod yn y grŵp canol na dyri, yn y 4 canol na'n cwffio yma, 5 a 6 at safle. Cyn yr holl. Dyna pam mae'r gêm wythnos nesaf yn fyw ar Sgorio, Cynarfon ac Aberystwyth yn mynd i fod yn gêm dda hefyd ar ôl hon. Disgwyl gêm ddeniadol fan yna, mae hon digon bywiog yn barod Cerdyn Coch os chi yn ymuno gyda ni. John Disney, Cei Connah, Cerdyn Coch ar ôl 2 funud. Cei Connah yn cystadlu fel byddwch chi'n disgwyl. Green yn disgyn. Sori, Dol, yn tegol de. Mae'n dim ond sy'n dweud y wych, wedi just symud efo 4 yn cefn, wedi gadael y 3 o'i blaen nhw. A wedyn just cyrra'n a ben ei hun i fyny llinell flaen, a wedyn maen nhw'n ei cymorth iddo fo'n sydyn, maen nhw'n deall, fedra ni'n just pwmpio'r peli mae fyny, a fedra ni'n cael chwaraewyr yn ganol cae, fod mewn cysylltiad efo fo, felly mae'r rhain nhw'n chwarae trwy ganol cae, a mae'r chwaraewyr sy'n ganol nhw igon da yn ganol cae efo Aaron Edwards, Callum Morris a Sing Dŵl. Bowen, ar fenthyg o Gaerdydd, i'r Barri. Bowen ar y bil unwaith eto yn cyrraedd
ddoi, Gavin Chesterfield yn ei siarad efo bwrdd ddoi, gael bach sydd oedd pethau, lot o anafiadau, oedd e'n gweud gobeithio cael rhywun mewn cyn diwedd y pnawn. A cyn diwedd y pnawn, oedd Bowen wedi cyrraedd ar fenthyg o Gaerdydd. Gret bod y clwb Iawrex, ti'n weld Caerdydd, a Gabertawe yn neud hyn i uwch gyngor Cymru, mae'n codi'r profil yn bendant a mond edrych ar un dyn ti'n gorfod dyddi yma Cabango, ti'n weld blwyddyn yn seintia newydd, tyfu o fod yn fachgen yn cymryd cyfrifoldeb fel dyn rwan. Tŵl i Cei Connah. Tŵl. Rhediad cryf. Beth i edrych ar Cei Connah, nath nhw arwyddo hen asgellwr bach o Fangor do. Brwydyr Shaw wedi cyrraedd. Diddorol, wedi cael ei ryddhau gan Gaerdydd. A mae fe ar y fainc i Cei Connah pnawn yma. Am chwaraewr. Ni'n gweld y steil yn newid o ran Cei Connah a'r steil yn dod mewn i'r tîm. Dwi wrth y modd fod o... Mae Andy Morrison bod tro wedi cael ei weld fel un ffordd o chwarae. Bod gyda plan B, a mae'n dall sy'n pa system nhw eisiau chwarae. Rwan, maen nhw'n chwarae pel droed pan nhw, felly maen medru cymysgu chwarae. Dyna di arwydd o pencampwyr, lle fedri nhw bod yn uniongyrchol, fedri nhw bod efo steil gwahanol, a dyna sy'n dda i gweld hynny, mae gyda'r chwaraewyr gallu wneud hynny. Dyma nhw chwaraewyr Cei Connah, Brwydyr Shaw. Ar y chwith wrth i chi wylio, Callum Roberts wrth i ochr e. Dangos cryfder nhw, mae Callum Roberts ar y fainc yn ddiweddar. A Davies yw'r gwrs sydd wedi cyrraedd y brestatyn, mae fe'n gadael hon. Dim bris i gymryd y tafliad. Mae wedi creu argraff. Tymor hyn, Davies. I creu 5 gol yn barod. 3 gol ydi prif sgoriwr Cei Connah. Dwi'n siŵr tymor hyn, Michael Wilde, to'n gael anaf ofnadwy dos o dwytha. Dwi'n yma. Aaron Williams. I mewn i lle Mike Wilde. Wel, tafliad hir na'n effeithiol. Cic cornel fydd i Cei Connah. Rwy'n un broblem gan Barri tymor hyn. 8 gêm, 10 gol. Ti'n edrych ar y dyn yn ddigon. Os dwi'n mynd i gario ymlaen efo'r cyfartaledd yna, ydy hynna ddigon. Mae clac yn allan am faint. Gwni aros i weld, gyda anaf yn y gêm na yn y Bala, gan o'r wythnos. Mae angen ymddiffyn fan hyn, Jarvis yn ôl, Chris Huw yn gwylio. Gwrthiad fan hyn, Cei Connah, lawr i 10 dyn. Angen cymryd pob cyfle. Oedd hi'n gywir at y post yn y gosa. Callum Morris nôl at Sing Dŵl. Mike Lewis yn gorfod gwylio hi. A mae yna ambell i eiliad nerfus o gwmpas gêm Mike Lewis a Cei Connah yn agos. Wel, oedd o'n siŵr na, gwaith. Dwi'n gwybod y bel cael ei dal yn y gwynch, dim i bach. Da ni'n gweld y dyn yma'n sgorio goliau gwych do. A'r gêm a byw. A dyna Mike di gafal yn hwnna. Dwi'n gwybod os oedd o'n saff pas, os oedd o'n gwybod i safle bydd mor agos i'r llinell gol ta be, a neud siŵr, bod ti ddim yn mynd i mewn. Ond ti'n disgwyl dal i ddwylo ar y bel na. Mae'n di cymryd i fer eto Declan Poole yn ôl. Mae'n uchel, mae'n beryglis wrth i dros ben pawb yn y pen draw. Mae'n cic gol bydd i Farquharson, Conter awd i mynd, parhau yn ddisgwr. Dwi'n siŵr am ystadegau, mae'n ambell i ystadegau. Maen nhw'n rhy gormod, fel mae rai o bobl yn gweud. Ond, o ran y Barri, mae'n wedi sgorio 80% o'i goliau yn yr ail hanner. Maen nhw wedi ildio 73% o'i goliau yn yr ail hanner. Felly bydd ni'n ddisgwr ar yr egwyl. Bydd eich dysgwyl goliau yn yr hanner cyntaf. Wel, na ddeud hyn peth. Dyn nhw, pan ydyn jyst neud statega tymor hyn yma ti. Dyn nhw'n disgwyl yn y Cei Connah oesoedd anyway. Dim o gwbl tymor diwethaf. Mae'n cystadlu fan hyn, cystadlu gormod. Diddorol gweld Jeanette Hudson. Mae fe a Nat Jarvis wedi bod yn cyfnewid safleoedd. Chi'n dachrau sylwebu, dachrau gêm, chi'n edrych pwy sy'n mha safle. Mae'n anodd gyda'r Barri, achos a Cottrell hefyd, mae 3 blaenau yn i bob safle. O, maen nhw yn, ond dyn nhw'n cael dylanwad ar y gêm yn y marn ni. Cei Connah sydd wedi rheoli y gêm. Dydy y Barri ddim wedi cael 3 pas yn olynol eto yn erbyn 10 dyn. A mae'n deitha chdi, bod nhw'n, ti'n bod mond efo 10 dyn, mae'n dal i gorfodi y Barri i wneud camgymeriadau. Barri di colli yn y Bala gan wythnos fel ni'n sôn. Cyntaf yn y golli ers y gêm gyntaf tymor, gartre yn erbyn y Seintiau Newydd. Felly maen nhw wedi colli
yn erbyn y seintiau newydd, o 2 i ddim, 4 i ddim yn y bala, a wedyn ni, ennill yn erbyn Caernarfon, Flint, Hwlffordd, Aberystwyth, Met. O Gwenan yn deud cyn y gêm, doedd faint o hanfodol ydy y gema rhwng i gilydd, rhwng y 4 na ar y brig, y 4 ath i Ewrop o tymor dwytha, tymor cynt. Faint o bwyntiau maen nhw wedi gymryd oddi wrth i gilydd. Ond bod yn realistig i gafin Chesterfield a Barri fan hyn, pedwer ydy'r safle gorau wneud nhw gyrraedd tymor hyn. Os na wneud rhywun fel Pen y Bont, ti'n bod, tîm yma sy'n yn tyfu ac yn cryfhau. Rhys Griffiths yn gwybod be mae'r gyngrair yma i gyd amdan. Jarvis di troi, ond yn gryf Chris Owens, a pawb yn edrych at y dyfarnwr. O'n i fyd, o'n i'n meddwl bod ti'n drosed. Fel ail gol Aberystwyth O, Neithwrs. na'r Steff mor dda, o'n i'n y gêm a oedd hi'n gret o gêm i ddeud gwir, oedd hi'n agored. Ond eto, y seintiau newydd, hanner cynta, dyna fi wedi dweud, cadw 90% o'r meddiant, ond un cyfle da a un gol. Hei, pan ti'n cymryd bydda'n ganu y taw yn y penna, mae'n lle peryg i fynd. A dwi'n meddwl, ffordd oedd i eilid nhw, Ben nath o dar a sgorio'r gol, yr ogyn ifanc oedd Caernarfon ar fenthyg tymor dwytha. Oedd Ebi myna, oedd Sislevic myna, oedd di gadael nhw adra. Hei, ti'n dweutha fi bod nhw'n mynd yna mewn bod y gêm yn hawdd. Gafin wrth i fod cyn y gêm, gweld yr... Be oedd ar y fainc. Ti angen chwaraewi sy'n mynd i greu argraff pan ma'n dod ar y cae. Diddorol. Felly by'n chwarae lot o gemer yn o bryd. Nes ti weld Gwen ar Steph Davies? Mae'n 31 oed. Nes ti weld... Pwy'n ysgorio gol gyntaf, dwi'n gwybod sydd wedi gwneud enw fo. I Aberystwyth neithiwr. Ffolino na fo, Ffolino. Mae'n 39 oed. Bod yma'n penryn coch ys 15 mynadd. Mae'n eitha Wembley iddo fo. Chwarae Aberystwyth yn y gyngrair yma. A mae'n sgorio gol yn y byn y pen camper. 8 allan o 9 tymor dwytha. Bowen. Wel, oedd bras allan. Mae Bowen, ni wedi sôn llawer amdano fe, Sam Bowen, sydd wedi cyrraedd ar fenthyg o Gaerdydd. Dwi'n mynd i'r rhywbeth i ffwrdd eto. Na, ond ti'n edrych ar Ferguson yn gwrando ar bras. Dyna pan mae'r dyn yma'n cael 10 lechan lan tymor dwytha mewn 23 gêm. Mae o'n gweiddi nath o'n i glwad yma, mae gyda ni beth ar yn clystiau ni. Wax, chi'n meddwl? Ar yn clystiau, dim yn clystiau dal. O'n i meddwl bod chi'n dweud be? Ferguson. Rwy'n ifanc y flwyddyn, fel oedd Malcolm yn sôn. Mae wedi tyfu o ran hyder, o ran dylanwad ar dîm Cei Connah, 2 gol mewn 2 gêm. 23 oed, cofio. Ti'n meddwl bod yna glwbiau. Ond mae yna beryglus dros ben yma'r Barri gyda Bowen, di gwneud digon, a nawr Jeanette Hudson ar rediad eto, y gwr achosodd y problemau i Disney. Mae Callum Morris, di gwylio fe. Mae Callum Morris yn gryf. A mae Callum Morris yn mynd i ennill y frwydr. Capten Cei Connah ar cyffyrddiad lleia yn sicrhau cic gryf. Brwydr dda yn ei alw hwnna. Ti'n gwybod neud Callum Morris ddim yn dim byd i fyny. A dydy, rhaid chdi ddeud ti, i Hudson, Jeanette Hudson yn mynd oedd o ddim yn mynd i ti fyny chweith. Y ddau nhw'n gorfforol cry. Wedyn tynnu Cris yn y diwedd. Callum Morris wedi cael 2 gol tymor yma, hat-trick yn erbyn Cefn. Drydedd hat-trick o fe, yn Uchyngor Cymru. O gael o cael, cofio. Oedd o prif sgoriwr un tymor, nath o gymryd i'w 12 cic o'r smotsyn un tymor, a gath o ryw 17 o goliau. Mae wedi chwarae dros 100 o gemau, 46 gol o ganol cae. Tipyn o record. Un mewn 3 gem, 2 gem, dyna yn wael o'r gwbl. 20 munud i mynd, praen di sgor. Digon i drafod gyda Malcolm, a digon i ddod anes 4 hefyd i'ch bwyntiau nos lun 15. Mwy o bêl-droed i chi. Mae'n i trwy sgorio'r pnawn hefyd, digon o beth wedi bod yn digwydd yn y byd pêl-drod. Gemau Derby, Bobman, Everton Lerpwl, cyfartal, 2 gol yr un, dadle, dwl, oedd na gam sefyll tu ar diwedd. Henderson di sgorio, ond cam sefyll, mae mor agos os gawch chi gyfle i weld i Rangers. Di ennill yn erbyn Celtic o 2 gol i ddim, bydd John Atton ddim yn hapus. Oedd o ddim. Oedd o ddim. Malcolm di siarad efo'n barod. Cei Connah sy'n pwyso. Sy'n dŵl. Tyfu o ran dylanwad yn y tîm yma hefyd. Enwau newydd yn dod mewn i dîm Cei Connah, mae'n beth braf i weld.
dim newydd o ran Sengdu, maen nhw fod o gwmpas, ond mae pethau'n datblygu, maen nhw'n esblygu. Ei, ti'n cofio'r gol na, yn y byd bala, dechrau tymor. Nath o'n llawn y byd y gen, y dweud. Ond mae o'n gyson, mae o'n y tîm mwyaf rifo o'r gema tymor hyn, ac bydd neb anghofio'r gol gyntaf na. Nath o sgorio i Cei Connah. Bendant fan di Morrison i licio fo. Gol hwyr, gol dramatig, gol hyfryd, gol y mis hefyd. Wrth gwrs, Cottrell yn erbyn Callum Morris. Y ddau gapten yn y cornel ac unwaith eto. Callum Morris, Campus, Sengdwl dan bwysau. Evan Press yn rhithro allan. Cooper yn y cefn. Ar Barri. Tacleis up pethau. O'n i'n gweud mae Cottrell oedd y capten. Dydy'r drysu'n barod. Clayton Green yw'r capten. Cottrell oedd y capten. Dyna fydd yr esgus. Owens ar dacl, sgidio llach ar Aaron Edwards. Fe greiddodd i cyrran. Diolch i'r gwyriad yn y pen draw. Sengdwl eto, nawr fan y le. Lawr o dde, Poole. Alan Williams yw'r opsiwn. Gystadleuol dros ben, mae'n frwydr ym mhob safle. Fel byddwch chi'n disgwyl fan chi'n cwrdd â Cei Connah, maen nhw lawr i 10 dyn, cael wythnos hir yn y Met prawn dy sadwrn diwetha, wedyn y Seintiau gan yr wythnos. Gawn ni weld y cymeriad na prawn yma. Wel, mae'r garfran gynno fo i goncri i delio efo tair gem yn wythnos oedd i cartra. Mae nhw'n gwybod faint o lwcus ydyn nhw i fod nhw'n cael bod y llawn amser hefyd. Ac mae'r dyn yma'n gweithio'n galad i wylio gema, wylio chwaraewyr, wylio i gwrthwynebwyr bob wythnos. Cyfle i Aaron Edwards, nhw ddim yn cyrraedd honna. Am ddiffyn y Barri yn bugeilio yn dda o ran Aaron Edwards, yn sôn am ystadegau yn gynharach. 5 gol mae Cei Connah di ildio tymor yma. Pob un yn y hanner cyntaf, felly ys yw'r Barri sy'n sgorio. Mae da nhw 20 munud i wneud hynny yn ôl yr ystadegau. A nath ni weld y croesiad yma wan. Ti'n gwybod weld Aaron Edwards yn y hanner cyntaf ma'n cyrraedd y cwrt Cosby. Dwi'n siŵr Andy Morrison yn just annog o i wneud dipyn bach mwy o hynny, i gymryd dipyn bach mwy o risg tra mae'r gêm yn mynd ymlaen yn ddi-sgôr os fedri ti Aaron, oherwydd mae Aaron mor ffit yn ei oed. Da ni wedi gweld Chris Venables sgorio goliau trwy'r wythnos yma eto 9 gol yn barod tymor hyn. Dwi'n meddwl mae o'n ei prime, 35 oed. Sbeth i'n gwybod yn ei prime. Dwi'n edrych ar Nats Jarvis ar cael yn 28, mae o fod yn ei prime, efo lle mae o wedi bod yn Caerdydd, ti'n bod yn y clwbio mewn y strwythur yn Lloegr, oll ffordd lawr, a ti'n edrych ar Venables yn 35 oed yn ei prime. Wel, dwi'n siŵr am ei prime, ond mae o'n edrych fel mae o. Mae o'n caru pêl-droed gymaint dydi, a caru sgorio goliau mwy. Symudiad da gan y Barri, maen nhw'n mynd o un pen y cae i'r llall. Cottrell, Jarvis yn barod amdani, Bowen, oedd bas yn ôl. A maen nhw'n gymorth yno, ddyn esgeilus. Aaron Edwards yn darllen y bygythiad, ceisio cyrraedd Michael George. Cooper o'r cefn, Bowen, nôl at Green. Dyna di'r problem sy'n gan. Mae'r bel mynd fyny at cyrraedd, mae'n dod yn ôl yn syth. Mae rai fod ddal i dir yma na bod yn gorfforol. Dyna dwi'n gofyn am chwaraewyr dewn. O gwmpas y llinell anna, ti'n gwybod bod chdi fyny'n arbendyn, mae rai chdi wneud y bel a sticio i'r tîm cael symud i fyny yn ei cymorth i chdi. Fe ti ddim dod yn ôl yn syth, fe fel un fydd i, fydd Barri'n trio, fydd i'n atha ar cae ymarfer. Yr ymwysodwyr yn ebyn yr amddiffynwyr oherwydd gyda nhw'r dyn ychwanegol yma. Maen nhw'n gorfod chwarae fel un, Cei Connah, a wedyn gwrth o fosodiad fydd i os dyn nhw am sgorio, os na fydd i o cicio gosod, neu'n tafliad hir. Gan i ddigon o mateb gan y rheolwyr ar ôl y gêm. A faint mor arwydd y cawl fydd y cerdyn coch yna. 2 funud i fynd. John Disney, cerdyn coch. Dadleuol i ddweud y lleia. Barri ar meddiant, Bowen. Cottrell. Ond efo'r gallu i wneud hyn. O, Cwrt Cosby yn curo'i ddyn. Cottrell dal i fynd yn Barri. Jordan Cottrell ond bras yn darllen ni. Gwych byd ysdi ddeudol. Mae dyna nath o. Bras yn darllen hi. A fel golwr, mae rhai chdi ddarllen ni. Yli, mae ar ei ffordd. Mae'n ongl deud iddo fo mynd ar draws i ddeu gwir, efallai sa fyddi mynd am pwed. Mae ar ei droed wan o, i droed chwith, felly rhaid i ganolbwyntio, ebi bach mwy
a rei mwy o bwer i'r posti gyntaf eich di godi hi. Curran. A pas ymlaen at Aaron Williams. Williams sy'n cael y cyfle yn absenoldeb Mike Wilde a Jamie Insol yn chwaraewr sy'n dychwelyd i Cei Connah o fwcle. Ie, ond yn dafliad hir gan y dyn yma sydd ddim wedi gwneud llawer. Mae wedi gweithio'n galed, mae wedi gorfod newid safle oherwydd y cardyn coch i Disney. Tafliad hir yn dod. Yn disgwyl hynny. Arms down, arms down. Barod amdani Curran i mewn o hefyd. Mike Lewis ddim yn hyderus. Mi oedd yn hyderus, ond ddim digon gofalus. Do'r pas tafliad i Cei Connah fydd i. Dwi'n mynd licio deud o, ond dwi am, oherwydd nes i wneud seren y gêm iddo fo'n Flint, rhyw 2 wsos yn ôl. Felly dwi am wneud o, mae yna gamgymeriad yn fo. Da ni'n gwybod hynny. Oli, just ffaffian dyna, de. Ti'n gwybod, dwi'n mynd ofni ne. Ymwneud chdi ofni rhywun dol, ymwneud chdi ddod trwy nhw rai. A ymwneud chdi bwnio'r bel na i ffwrdd. Ymwneud chdi ddeitha pawb, dwi'n mynd codi ofn. Ffaff oedd hwnna, nes ydych chi'n ei fi werthu'n hwnna. Tafliad hir arall, unwaith eto. Cei Connah, yn bygwth. Morris yn troi. Ia. Un peth ar ei feddwl doedd efo'r cyffyrddiau cyntaf na ddim mor dda, ond o'n medru cymryd cyffyrddiau bach eto i droi mewn un symudiad. Rwan, mae'r cyffyrddiau cyntaf ni da, felly mae'n mynd i troi sydyn arni. Mae'n gosod ti ar i wybod yn union be mae'n mynd i wneud ar ei ail gyffyrddiad, gyda'r y gol. Tra'n ddisgwr. Gwyddbwyll o bosib ar un y byd. Barri'n cadw'r meddiant, y fantes gyda nhw. Cei Connah lawr i 10 dyn. Tymet Hudson. Dyna'r pasion gywir. Yn ddeniadol ar y llygad ar y 10au, ond mae Cei Connah mor drefnus. Maen nhw'n barod am hyn. Bowen i'r Barri eto. Jarvis yn opsiwn. Colli ffordd Sing Dŵl, Aaron Edwards yn bant yn syth. Yn cynorthwyo gwaith da gan Aaron Edwards. Sy'n digwydd fan hyn, man. Yna fwy na un yn cwyno. Ifan Press yn ei chanoli, erbyn bod na wrthio Aaron Edwards o ffordd. Ifan Press yn ar draws y fan hyn. Aaron yn gweld y cyfle. Ia, a mae o'n cuddiad y bel, a mae'n dweud ar eich dweud, hwnna'n yrthu. Ar ôl y digwyddiad, o'na rhyw gic bach gan Ifan Press at Aaron, a Aaron yn cwyno am hynny. Ond cyfle, unwaith eto i Cei Connah ar y bel yma. Rhaid nhw gymryd mantais o cyfleoedd ddilyn heddiw oherwydd lawr i 10 dyn. Chris Owens, o ddim yn wych, eitha ail gyfle. Tipyn mwy anodd. Barri yn barod amdani. Yn fentro o bellter, Callum Morris. Llusgo i dîm yn y gêm yma. Lawr i 10 dyn, cofiwch. Owens. Oedd y croeso na well na'r gic rydd. Mae'r Barri digon cadarn ar hyn o bryd. Ia, dim llawer o hybyd rhwng y ddau tîm. Oce, mae'n di sgor a hawl deud hynny. Ond Cei Connah i lawr i 10 dyn a y Barri ddim yn medru torri nhw lawr. Maen nhw'n just gorfforol mor gry efo 10 na mae'r Barri fo 1 o'r 10. Da ni'n gwybod lle fo'n mynd. Dyfalwch. Aaron Williams sydd dros di. Mae'n aros i Callum Morris gyrraedd y Cwrt Cosby. Farquharson yn opsiwn amlwg. Teg at Morris maen nhw'n mynd. Mae'n i dda gan Callum Morris hefyd. Mae o wedi bod i chanol i, rhaid i ddechrau teg iddo fo. Da ni weld o lawr yn hanner i un yn gornol o fan hyn, yn cwffio am y bel mwy nag unwaith. A wedyn da ni weld o'r Cwrt Cosby yn edrych yn berig a bron o sgorio 2 waith. 28 yw hefyd, dal yn ei sôn am yn ei prime, mae fe dal yn ei prime, Malcolm. Yn un flynyddoedd gorau, da ni'n sôn am prime rhwng rhyw 26 a 30 dyddi yma, mae chwarae yn edrych ar ôl hynna'n felly mewn ganol hynny. Dwi'n licio fo. So, mae'n un o'r chwaraewyr na sy'n medrych chi ddibynnu ar. A mae yna yn freuddwyd i unrhyw reolwr gwybod, ei, mae o na, oherwydd fydde ddibynnu ar gwybod beth mae'n mynd i wneud, beth dwi'n mynd i ofyn, beth i'n gyfrifoldeb. A mae o'n gaftan. Connah yn y cornel, yn cipio cic gornel, ac unwaith eto, ni'n gweld yn gweithio'n galed, ni'n sôn, dwi'n sgorio ni yn Cymru, yn Aaron Williams, mae'n gweithio'n galed dros y tîm. Wel, mae yn oherwydd mynd i
addasu i nhw i safle dipyn bach heddiw oherwydd beth ddigwyddodd yn y munud y cyntaf yna. Fydd y Seintiau newydd adra, dwi'n siŵr yn meddwl Cei Connah 10 iddyn nhw ollwn pwyntiau heddiw, a fydd y Bala hefyd. Ond fydd Cei Connah bendant de Andy Morrison yma dal i gyro'r gêm. Fydd o dal i'm yn hapus yn mynd â pwynt o yma mae dim o i lawr i 10. Cei Connah Lewi. Mewn i'r cwarter awr ola yn yr hanner cynta. Chris Owens yn barod i'w chymryd i. Os yna gyfle i Cei Connah ath i dros ben Aaron Edwards unwaith eto. Dwi'n Barri mae'n ddrwg dy fi. Cyrio. Hwnnw yn y pen draw. Dyn nhw wedi sôn am Cyrran ddim yn cadw'r meddiant yn yr ymosod. Ymosodwr y Barri ddim yn gweld roedd dim o'r bêl yn y munud y diwetha. Yn i'r Sgorio prawn. Wrth i ni weld yr ail chwarae yma eto. Ia, y Barri mwy penderfynol i gyro'r bel yna a chlirio, a fydd ein nhw'n gwneud i peth eto fan hyn. Williams cymryd i'n gyflym, Cyrran allan. Williams at y postyn pella, Mike Lewis yn gwylio hi ac yn gafel yn dyn, ond mae yna anaf, chwaraewr o bwys y postyn, yn bosib dim yn mewn i'r postyn. Sori, Dyla, mae Farcus yn dineidio, de, a mae wedi neidio i mewn i'r dyn yma. Lled mae wedi wrthio fo syth i mewn i'r postyn. Ydych o'n, mae Farcus yn ei fyny, mae'n hofran, a mae'n cario ymlaen. Mae momentum yn yr awyr ganddo fo. Ti'n edrych ar pattern oedd o. Yn cael ei wrthio i mewn i'r postyn, mae'n oce. Kyle Patton yn yr amddiffyn. I frawd Robbie Patton, bosib ni'n fwy cyfarwydd o fe. Un o'r rhai sydd wedi anafu ar un o bryd i'r Barri. Ie, dydy o ddim yn neis. Be ydych chi'n stopio dyn, Farcus yn yr awyr, gyda fo'n breaks wrth gwrs yn yr awyr, felly pan mynd dod lawr a wrthio fo, mae Patton mynd syth i mewn i'r beans and toast. O, mae'n dros ben pawb, yn bas dda. Bowen, mewn i'r canol, mae'n disgyn. Wel, pawb unwaith eto'n edrych sy'n at y dyfarnwr, ond ni'n mynd teimlo bod y penderfyniad gwreiddiol yn gerdyn coch i Disney, ond fi sy'n gweld honna eto. Dwi hefyd. Dwi'n meddwl bod hwnna gicor smotin. Mae Bowen yn ei mor dda, mae'n gwadd y dacl. Mae'n gwadd y dacl, mae'n sticio ben glin allan. A mae Bowen yn mynd drosti. Mae'n sticio ben... Mae'n trio symud o ffordd hefyd, ond mae'n sticio ben glin allan ddim i bach. Mae hwnna'n gicor smotin. Mae Owens yn gwybod. Mae o'n gwybod fel chwaraewr ar y cae na, mae hwnna'n gicor smotin. Penderfyniad eto yn mawr. Ac ych chi ddadle o blaid neu'n erbyn y ddau benderfyniad, ond chi'n dieddol o fynd yr un ffordd. O'n i'n mynd i ofyn os oedd y cerdyn coch di dylanwadu'r gêm. Yw'r cerdyn coch di dylanwadu y penderfyniad fyna, falle? 100% yn y man ni. Cwestiwn anheg o bosib i chi. Na, dydy o ddim, oherwydd mae o wedi. Dwi'n meddwl mae'r cerdyn coch di gadw mor ar y gêm hyd yn oed, oherwydd mae'n gêm dim yn glasur, sam byd yn digwydd yn y cwrs Cosby, sam llawer o gyfleon, sam llawer o chwaraewyr creadigol di creu, di wneud beth digwydd, sam moments di bod eto. Tan hynna wan, efo Bowen yn dangos rhyw ffach bach o pan mae o'n Gaerdydd. Capten o'r tîm dan 19 yna yn Gaerdydd. Trwmet Hudson sy'n taro i, a Jarvis yn y canol, mae'n werth gweld yr ymateb, oedd e'n blwyddio am y bil. Dwi'n yn poeni am bod o wedi mynd am yr ergyd, ond dwi yn poeni am bod o ddim wedi gweld Jarvis. Dyna dwi'n dweud bod tro, os ti eisiau mynd, edrycha, pel wych, rwan ta, cod y ben. Be mae o'n neud colli ben? Mae'n rhaid fod jyst neud y bel na, a draws y cwrt chwech, a mae'n tapyn, mae'n hawdd, chwech llath allan, a mae Jarvis yn gandryll ar y postyn bella. Mae o'n gweidi, mae o'n sgrechian. Mae o'n dweud nes i weld chdi, ond mae'n rhaid fo weld o. Mae'n cael amser i weld o, oherwydd mae di'n rhedeg i gen llath ar ôl y bel. Codad y ben, tra ti'n rhedeg i'r bel. A'r Barri dangos i bygythiad. Mae yna gyfyniadau da ar draws y cae. Unwaith eto, maen nhw'n mwynhau lawr y dde fan hyn. Michael George yn cael tipyn o'r bêl. Mae'n cael y pethau'n syml.
Matt Hudson, nôl at Cooper. Cooper. Wel, dwi'n braidd yn methu gêm yng nghanol yr amddiffyn na. I'r Barri ni sôn am bwchwys i'r goll. Patton o'r cefn, ni mewn y 10 munud ola yn yr hanner cynta. Clayton Green, ni ddim wedi bod yn enwi nhw rhyw lawer. Evan Press, gŵr ifanc yng nghanol y cain arall. Maen nhw gyd, maen nhw'n mwynhau'r meddiant, maen nhw'n gyfforddus ar y bil. Dyn nhw'n gallu bygwth amddiffyn cadarn Cei Connah. Dyna'r cwestiwn mawr. Bowen. Eto, mae fe'n edrych am Jarvis. Ferguson, Cei Connah fydd hon. Gyfle i drafod Sgorio'r pnawn yn hwyrach. Abertawe wedi colli gartre yn erbyn Huddersfield. Y 2 gol i 1 Casnewydd, 1 Tranmere, dim Wealdstone di ennill yn erbyn Wrexham. Mae 4 i 2. Beth yn y byd ddigwyddodd yn y gêm yna, gwelwch. A'r trosglwyddiadau, wrth gwrs, Joe Rodon di mynd i Spurs. Abertawe wedi bod yn brysur yn denu chwaraewyr. Harry Wilson yng Nghaerdydd. Diddorol. Digon amser yn yr ail hanner i drafod hynny, neu ar ôl y gic gornel yma. So mae bethau pwysig yn digwydd ar y cae. Mae Cottrell dros y bil i'r Barri. Green, Chris Emelin yn cywio yn y canol. Bowen o bellter yn dwt at y postyn pella. Ond Cooper ddim yn gallu bygwth. Na, a pan ti'n meddwl amdano fo, mae ti'n weithio ti wedi bod bras yn neud arbediad, mond un waith pan nath o ddarllen y chwarae efo Cottrell. Just crwysiad sal yn y diwedd fan hyn. Neb, pawb yn sefyll yna. Neb yn amseru'r rediad i gyrraedd yna pan mae'r bel yn cyrraedd, felly mae'r momentum yn codi chdi'n uwch na pawb i benio i fewn. Yng Lloegr wedi bod yn ddifur. Everton Lerpwl 2-1. Southampton Chelsea 3-1 yn y gêm yna. Barri eto, lawr y fe, eto. Michael George, eto. Matt Hudson. Bach o hyder yn tîm y Barri wrth i gyda'r diwedd hanner cyntaf yma. Ie. Just ryw 50 munud rwan. Wel, 10 munud yn ôl nath o dechrau. Mae Bowen wedi dechrau dod i mewn i'r gêm. Mae gen efo y gallu i agor amddiffyn i fyny efo passes union thai dad. Mae'n chwaraewr union thai dad. Mae weledigaeth o'n dda, chwaraewr y gwmpas am chwaraewr ifanc. Mi'n eitha byd o les yn o chwarae yn y byndynion a chwarae mewn gemau fel hon. Byddem wedi gweld llawer fel Cei Connah hyd yn hyn yn chwarae dîm 2 ar 20 Caerdydd. Fel y Malcolm sôn yn gapten ar y tîm dan ddeunaw iddyn nhw. Cwpl o blynyddoedd nôl o 19 yw e nawr. Sam Bowen yn enwi digon ohono fe. Gwyd hefyd Dan Williams yn Hwlffordd, Tim gol o fe, un arall sydd ar fenthyg o Gaerdydd yn uwch gyngor Cymru. Danny Davies yw hwn, yr amddiffynwr sydd wedi ymuno Brestatyn a sydd wedi creu argraff, wedi creu Tim gol. So mor yma. Mae wedi gorfod newid safle heddiw, mae wedi gorfod symud yn ôl. Wel, mae yna astudio, myfyrio, iPad sydd fi. Gêm mwy cyntefig. Be mae hwnna'n gweithio nhw? Na, cis y biwtio dwi'n rhaid, ia? Ti'n cofio oes dalwm? Cofio, sy'n biwtio dal i fynd, Malcolm. Gêm wych, gêm wych. Ond mae tactegau yn chwarae rhan mawr yn hon. Wel, mae o, oherwydd mae'r Barri efo un yn fwy, felly... Aaron Edwards. Sy'n pwyso. Mae fe mewn, Aaron Edwards. Cyfle i Cei Connah. Mike Lewis a Chris Hugh mewn i gilydd. Maen nhw wedi gwneud i gwaith. Chris yn neud yn arbennig o dda man hyn, oherwydd... Do ddim di gwrando ar be mae Mike yn neud, na gweld yr hediad mae Mike i drio gyrraedd y bel. Mae o'n just cymryd cyfrifoldeb i glirio hwnna, a mae wedi ben yna, a mae Mike yn dod trwyddo fo. A mae o'n ôl ar ei draed mewn oce. Enghraifft o Aaron Edwards ar i ore. Brwydro yn bopeth, ond wedi cael 2 oed mor brofiadol. 360 o gemau uwch gyngor Cymru a Cei Connah yn pwyso eto. Wel, neb yn cael gafel arni. Sawl gwaith. Nath honna heibio. Ti'n gael rhyw deimlad den a rhyw gol fler o rhywbeth fel am gawn ni heddiw, ne moment special gan un o chwaraewyr efo'r gallu i wneud hynny. Mae yna ddigon nhw ar y cae, ond dyn nhw ddim wedi bod ar y bel ddigon i wneud llawer. Hwn di un wrth gwrs.
Cyfleoedd yn bryn, cofiwch mae David Cottrell ar y fainc i'r Barri, 2 gol iddo fe yn ddiweddar, cicio ar rhydd Campus Williams. Tafliad hir, Aaron Edwards, tu ôl i Ben. Barri'n hapus i weld hwnna, ddim yn bygwth. Ie, dwi'n yn bell o'r gol Aaron, felly mae'n just taflu i Ben i gael cysylltiad arni. Dwi'n gwybod lle mae'n mynd, cofio. Bell dros y traws fi arni, oedd y ddau, oedd y rhwng dau chwaraewr gweld hi'n hwyr, troi Ben oedd i wrthi. Oedd gyda fo'n help am hynny. Dwi'n yn glasur, ond mae'n ddifur. A dyn di bod yn gêm fler go iawn na ddo. A mae'n cartyn coch ydych chi'n meddwl, o, fel un, mae'n tackles gystadleuol mynd i fod mynd mewn oherwydd ail nefyd trydydd. Wel, pedwerydd ebyn hyn, mae'r bala di neidiwch Ben y Barri ar ôl curo praw ma. Green at Jarvis, y bas yn dda. Cam sefyll. At Siamet Hudson sy'n cam sefyll, fel o Malcolm yn sôn. Reit o flaen. Maen nhw'n dal i drafod. Beth yw'r drafodaeth, chi'n teimlo? Mae o'n gotio men, heno, a dwi'n meddwl be mae'n mynd i wneud yn yr ail hana, maen nhw'n gorfod newid siap yn y man ni. Dwi'n meddwl eithaf 3 yn y cefn, oherwydd jyst am bwys cael 4 yn y cefn ebyn 1 ymysodwr. Mae'n courage yn chwarae fan hynna. Does 3 cefn, does 5 yn canol cae, a wedyn gyrru y 2 asgellwr reit yn erbyn amddiffynwyr Poole a Davies, Cei Connah, a wedyn ti mwy ymysodol. Gwch chi 2 ymysodwr yn barod efo hynny, chi 3 yn canol cae, does 3 yn cefn. Y gêm dactegol oddi ar y cae, yr un mor bwysig ar hyn sy'n digwydd ar y cae. Green i mewn, Curran yn ei lorio. Rwy'ch ymlaen mewn y dyfarnwr Jarvis. A Farquharson eto, Farquharson sy'n disgyn. Ie, gath o facliad yma. Mae'n heiddi. Y cicrydd yna, mae'n eithaf ddod ar draws Farquharson. Mae Jarvis yn mynd, pwydwch gweud brannaf arall dar Barri. Yndi, mae o'n stip, mae'n gafel yn y gardi, na ddim yn arwydd da coelio fi. Gymaint o chwaraewyr allan. O, mae wedi tynnu fyny. Pan mae o'n neud y bagliad damweiniol ar Farquharson, mae wedi teimlo rhywbeth. Dwi'n gobeithio na jyst stren ydi. Yn y llun yn y gar, os fi o'n pwy sy'n cnesu fyny. Am lwyfan iddo fo! Di arfer i llwyfan mawr, daw. David Cottrell. Rwy'n paratoi ddod i'r cae sgwni. Cei McLagan allan, anaf iddo fe. Hefyd ychwanegwch enw Curtis MacDonald, Luke Cummings, Callum Sainty, ddechreuodd yn y bara, Robbie Patton, Keon Raffel. Dipyn y rhestr o ran anafiadau'r Barri. Ni siarad â Mike Coslet, un o'r tîm y fforddi fan hyn yn gweud oedd rwy'n yn gweithio yn yr haf. Fan fawr ydych chi'n y Barri, pan bych chi angen yr holl chwaraewyr fa, yn gweud, dim digon, da ni'n barod, dyna pam. Wel, dyna pam mae Gynarfon y fynd, mae llwn nhw'n gael llawr anafiadau efo McLagan yma. A MacDonald tu ôl dy fe, mae'r chwaraewyr sy'n absennol ar un o bryd. A chwaraewr fel fo, sy'n medru gwneud rhyw fflach bach y gêm yma, jyst i danio a jyst i newid y llif, newid y tempo. Patton yn clyrio Farquharson. 2 funud wedi ychwanegu, fel welwch chi. Ble mae hon yn glanio gwedwch. Os rhywun yn gallu creu rhywbeth cyn diwedd yr hanner cyntaf. Curran yn ceisio creu, Aaron Edwards. Dal i fynd. Mae Melin ar glas yn ei amgylchynu. Andy Morrison, digon dod na fe yw ystyried yn ystod hanner amser. Ond i ddod o pethau fel mai, efo 4 yn y cefn a 3 ganol cae, ac fi gynnu fo Curran ar ben ei hun ar y Williams yn just ymuno efo fo o'r asgell lle na faint fedri tho. Ond neith o edrych ar o awr i gyro'r gêm. Neith o, dim hongian mewn yn ni, oherwydd maen nhw mwy na mewn yn ni dal i fod. Maen nhw just cael amball fflach efo, ti'n bod cica gosod, tafliadau hir, efo ni'n gwrtsgosbi'r unig ffordd maen nhw yn edrych fel sgorio. Ond neith o cymryd y gamble a risg ar o awr, a wedyn ti'n edrych ar eilyddion sy'n ganddo fo, mae'n gyda Braden Shaw. Mae'n gwybod wedi ddod o dar. Chris Huw fan hyn, ar rediad, ni'n mynd i gweld llawer o hynny yn y hanner cyntaf yma. A mae'r un i wedi gweld, wedi dod i ben.
Dracol gan Press. Sicrhau bod dim cyfle i wrth ymosod. Na. A fedra ni ddim dweud bod y ddau dîm yn ofn colli gymaint â hynny. Just a bod y gêm wedi trawsnewid ar ôl y cartau coch na yn yr eiliadau cyntaf gêm. Wedi effeithio pethau. Dim amheuaeth o hynny. O, mae Jarvis di troi. Cyfle. Hwyr i'r Barri. O, oedd Cottrell yn disgwyl amdani. Mae dipyn o rediad cryf gan Aaron Williams. O, mae'r hanner cyntaf di dod i ben o le oedd Aaron Williams yn mynd tuag at y stafell newid. A lleith e barhau da'i rediad yn ôl i'r stafell newid. O, gawn ni glywed wedi'r gêm. Be mae fe'n meddwl o'r cerdyn coch. Ond fain o waniaeth mae wedi wneud i dîm Andy Morrison. Mae'n disgwr ar yr egwyl. Y Barri yn erbyn Cei Connah. Dewch nôl ato ni wedi'r egwyl. Y Barri yn cwrdd â Cei Connah yn uwch gyngrair Cymru JD, Cerdyn Coch.
ar y dechrau yn chwalu'r cyfan o ran y nomadiaid. Y pencampwyr lawr i 10-10. A dyna'r Barri wedi cael cic o'r smotyn am felly benderfyniad mawr yn yr hanner cyntaf yna. Mae'n gêm fawr. Mae'n hanner cyntaf gweddol siomedig o ran y ddau dîm yma, o ran y cyfleoedd, ond o ran y digwyddiadau, i wastad yn cwyno pan ni'n trafod penderfyniadau a dim digwyddiadau, ond dyfalag fe ni'n gwneud Gwenna, ni'n mynd i drafod digwyddiadau. Mae rhaid i ddechrau gan syth gyda'r cerdyn coch na, syth ar ddechrau'r gêm, 2 funud i mynd, bydde ti'n neud o'r cyfan? Wel, ti'n paratoi trwy'r wythnos am system wahanol, systemau patrymau chwarae, a wedyn mae popeth yn cael ei chwalu o fewn 2 munud. Nawr, i fi actually nabod y Safarnwr Bryn, o'n i yn prifysgol gyda fe, union yr un flwyddyn, a i fi mae fe wedi cael hwnna'n hollol anghywir. Yn personol, y ffaith nath e dod mewn mor gyflym gyda'r penderfyniad hefyd, nath e ddim weithiau ti'n gweld nhw'n oedi dwy ti, ond i fi, ti'n gallu gweld y ffacus yn reit ar bwysau, oedd e'n hanner a hanner, ag oedd y cyffyrddiad yn un really hir, bys y golgeid wedi cyrraedd fyna cyn hefyd. Fi'n falch iawn bod y cameras ochr yma'r cae a dim ochr yna reit ar bwys Andy Morrison. Fel chi'n gweud, sut mae hwnna'n effeithio tîm? Fel ti'n gweud, paratoi drwy'r wythnos, pawb yn barod am y gêm, be mae hwnna'n neud i dîm pan chi'n colli rhywun mor gynnar? Mae'n chwarae'r holl paratoadau achos chi di marfer mwyn mynd ati a i trio gweithio yn erbyn cryfderau a'r gwendidau Barri hefyd. So maen nhw wedi gwneud popeth yn ystod oes, patrymau chwarae a popeth, a wedyn mae angen nhw newid. So ni'n gallu gweld yna'n syth iddyn nhw nôl 4 yn y canol. Mae Callum Morris hefyd weithiau yn camu nôl, weithiau maen nhw'n mynd mewn i 5 pan mae rai o'r amddiffynion yn cael eu tynnu allan. So mae hwnna wedyn yn rhoi lot fwy o bwysau arnyn nhw, a wedyn lot fwy o bwysau ar cyrraedd i ceisio dal y bil lan, a i fod yn oes, mae heb wneud yn antigon dda yn y hanner gyntaf, a mae lot o'r pwysau wedyn yn dal i dod nôl, yn ei gweld hwnna reit ar diwedd y hanner, oedd Barri wedi dod nôl mewn i'r gêm lot fwy. Ni wedi bod yn sôn cyn y gêm am Sam Bowen, sydd wedi mynd o Gaerdydd ar fenthyg i Barri. Dyle fe wedi cael cic o'r smotyn hefyd yn yr hanner cyntaf yna? Wel, fi gwybod Malcolm yn meddwl yn gryf ar hwn. So fe chi gytuno dy Malcolm? Na, fi ddim i fod yn onest. Oedd e'n chwarae arbennig o dda gyda fe, achos oedd e'n edrych fel oedd e'n mynd i dod nôl yn eithaf twyllo, ond ti'n gallu gweld, mae ddim yn mynd mewn i'r challenge yna. Mae jyst yn sefyll yn llond, a mae Bowen actually'n redig mewn i fi. So i fi, yn person, dyw hwnna ddim yn cic o'r smotyn, ond fel fi wastad yn gweud, ni yn gweld chwaraewyr yn mynd lawr gymaint yn fwy haws fel mae blynedd oedd yn mynd ymlaen, a mae hwnna yn dangos, mae hwnna'n enghraifft arall o hwnna. Cei Connah wedi cael cyfleoedd, bod nhw lawr i 10-10, maen nhw wedi bod yn pwyso tyfradau hir, fel ydych chi'n ysgol ciciau gosod hefyd. Ti'n meddwl bod nhw'n hapus ar ffordd maen nhw wedi ymateb? Ie, maen nhw, i fod yn dweud, gan ystyried bod nhw heb cael lot o methiant, maen nhw actually wedi cael lot o tir mewn ffordd. So maen nhw territory, maen nhw wedi bod lan yn creu problemau trwy'r tafliadau hir, wneud ciciau rydd fel yna, ond maen nhw'n edrych yn bygythiol heb creu go iawn os bod hwnna'n neud synwyr. So maen nhw'n edrych fel bod rhywbeth yn dod bod nhw heb cael cyfle go iawn hyd hyn. Chdi sôn llawer am sut fydd Cei Connah'n ymateb. Be ddewch chi o ffordd mae Barri wedi ymateb? Byddwch chi'n disgwyl mwy gan y Barri? Ie, ni yn disgwyl falle i'r cefnwyr jyst i pwyso ymlaen bach yn fwy yn personol, ond ni yn gwybod bod nhw'n hoffi chwarae Sianeli, redig mewn tu nôl, a maen nhw wedi creu cwbl o problemau, fel ni wedi gweld o'r cerdyn coch, a wedyn gyda cwbl o cyfleon reit ar y diwedd fyna hefyd. Gen i weld beth aw yn yr ail hanner, mae'n disgwyl, mae Cei Connah lawr i 10-10, gen i weld beth sydd ddod yn yr ail hanner. Ni'n mynd i fynd draw at Nicky John nesaf, achos falle bod chi wedi sylwi, mae yna grysau newydd sbon gan dîm y Barri. Anghofiwch am Sash Hugh Fash, mae Sash ar crys y Barri werth i weld. Ni'n draw at Nicky. Diolch Dylan, ie, dwi yma hefo Ian Johnson, cefnogwr y Barri, aelod o'r bwrdd a chynghorydd yma yn y dre hefyd. Ond Ian, da ni'n gweld y crys newydd sbon, go arbennig yma heddiw. Beth yw'r stori tu ôl i'r holl beth? Wel, hwn di crys newydd ni eleni, a beth sy'n yw enwau cefnogwyr. Daeth nhw'n wreiddiol yn syniad gan Gavin Chesterfield, y reolwr. Naeth ei siarad gyda'r Jamie Sylvester sydd o Macron Caerdydd a'n cyflenwi'r kit. A pwrpas hwn yw i gael enwau cefnogwyr ar y crys. Ond mae pobl wedi bod yn eitha creadigol gyda hyn, felly nid yn unig enwau cefnogwyr, ond hefyd wedi rhoi hyn fel ffordd o gofio pobl sydd ddim gyda ni bellach, neu enwau plant, neu rai busnesau lleol, a hefyd tîm Trawsblaniad Cymru wedi rhoi enw yn y fe hefyd. So, gallu gweld hyn yn y diagonal ar y slash, a hefyd ar cefn gyda'r enwau yna.
Na, mae'n hyfryd, mae'n hollol hyfryd. Ac wrth gwrs, mae yna rhywbeth braf iawn yn hyn hefyd. Yn ystod cyfnod lle da ni'n ysu gweld cefnogwyr yn ôl yn ceian ni, ond yn anffodus di hynny dal ddim yn bosib ar hyn o bryd. Ond mae'n neud rhywbeth fel hyn, yn neud i'r cefnogwyr teimlo'n agos at y clwb. Mae'n gweithio naill ffordd ar llall, dydy. Yn wreiddiol dechreuodd hyn yn yr haf yn ystod y cyfnod clo gyntaf. Ond erbyn hyn, gen i'n gwisgo hyn am y tro gyntaf heno ar Sgorio, mae'n fwy agos achos mae'n ffordd, mae'r chwaraewyr yn gwisgo Chris gyda'r enw'r cefnogwyr arno fe, ac i'r rai sydd dim ond yn gallu gwylio'r gemau o adre hyn o bryd, mae'n cadw at y cysylltiad rhwng y clwb a'r cefnogwyr sy'n mor bwysig mewn clwb fel y Barri, mewn dre mor fach a hyn. Mae'n rhaid i mi ddweud wrth gwrs, mi wyt ti yma hefo swyddogaeth, achos ti'n gweithio fel un o'r ball boys heno yma. Wyt ti'n credu gawn ni gol yn yr ail hanner yma? Gobeithio byddwn ni a gobeithio dros y Barri hefyd, ie. Wel, gyr i weld. Dewch chi yn ôl ato ni oherwydd mae'n amser am egwyl fer rwan, ond dewch yn ôl ar gyfer yr ail hanner rhwng y Barri a Cei Connah mewn cwpl o funudau.
croes yn ôl i Barc Jenner, cartre y Barri. Cei Connah wedi teithio yma heno, mae'n ddisgwr, lot mwy i ddod. Anes bydd yr Ecnos Lyn, uchel bwyntiau, hanner awr 5. Digon wedi digwydd penwythnos yma yn y gyngor hefyd. Dyma'r gêm ola, mwy o Sgorio yn ysfercher. Mwy o bêl-droed mor syml hynny, a ni wedi bod i gwrdd â'r Cymru sydd gyda tîm Merched Reading. 5 Cymraes yno, gan gynnwys Tash Harding a Jess Fishlock. Cymeriadau mawr, sôn am gymeriadau mawr. Dyma'r olygfa, wrth i'r ddau dîm ddod allan ar gyfer yr ail hanner. Andy Morrison yn cael gair bach gyda'r dyfarnwr. Bryn Malcolm Jones di danfon John Disney o'r cael o'r 2 funud. Bydd y sgwrs ma, Malcolm? Wel, yn gofyn pam nes i'n cymryd tair eiliad i feddwl am y penderfyniad. Mae Bryn Malcolm Jones, dros y blynyddoedd dwi wedi licio fo fel dyfarnwr, ond yma'n hyn, dwi wedi cymryd Morrison yn medru gofyn cwestiynau efweiddi, neu'n byd, mae'n jyst gofyn y cwestiwn, a mae Bryn Malcolm Jones yn ei wynebu ac yn ei atab. Dim mwy na ni, ond mae Andy wedyn yn ei ben lawr ar ôl mae Bryn Malcolm Jones wedi deithio fo, ei, oedd hi'n benderfyniad cywir, ond jyst y ddadol ydy fel da ni wedi gweld mwy nag unwaith, a da ni wedi cael y pleser o weld ti'n mynd unwaith. Ac hynny oedd, ti'n bod, o'r darlun mawr, o'ch chi'n gwybod fo Ferguson a'r golwr eich mynd i gyrraedd y bêl cyntaf. Ac erbyn y diwedd, am o'n i penderfyniad un person, sut mae'r person a'n dehongli'r sefyllfa. Dwi ddim fel cam sefyll, lle mae yna linell yn ymddangos, mae hyn o'r treini'n amwys, ond falle bod chi'n angytuno yn Bryn Malcolm Jones yn teimlo bod hi'n gerdyn coch. A mae'r gŵr yma'n camu'r cae. David Cottrell sy'n dod ymlaen. Nat Jarvis sy'n gadael, sgwn i os mae'r anaf foddi. A David Cottrell, wel, os angen cyflwyno David Cottrell. 24 cap i Gymru, 2 gol. Nath yn un o'r Barri ym mis Ionawr. Trosglwyddiad mawr, mae'n enw mawr, mae angen perfformer mawr arno fe nawr yn yr ail hanner fan hyn. Clayton Green, capten y Barri. Wel, maen nhw'n edrych fel ar ddechrau, maen nhw'n gwrthio reit i fyny'r cae, Chris Hugh ar y chwith yma. A wedyn mae Clayton Green chwarae yn un o y 3 fatha yn y cefn. Bendant maen nhw wedi newid y system i fi bach yma'n hyn i drio curo'r gêm yma, fel nes i ddeud cyn. Wel, pas i David Cottrell oedd hi, Jordan Cottrell, sydd ar meddiant, a mae fe'n gallu taro nhw, mae fe'n chreuo'r peryglus. A chwip o ergyd ddim yn cyrlio'n iawn tu'r gol. A mae gynno fo'r gallu i wneud rhywbeth fel hyn, sy'n rhaid bod gyda'r un yn fan hyn. Mae o'n gwybod, os fydda fi gael hanner llath ar y noed de fan hyn, fydda fi grymannu hi, defnyddio Callum Morris yn amddiffynwr fel rhywun sy'n dallu'r golwr, a wedyn just dechrau allan i'r gol, ond do ddim yn crymannu i ddigon i ddod i'r gonel bell yna. Ond clefar, dwi'n licio'r syniad gan y dyn yma, mae'n gynnu fod dychymig a'r gallu i wneud rhywbeth fel yna. Mae Sabon yn ffeindio hwnna, bydd bach o siom bod o ddim wedi gwneud y golwr weithio o lea. A ni'n gael eich ymwyntiau Sgorio yn y bala, a Cottrell yn agos gyda'i ymdrech debyg, le mae fe'n herio'r amddiffynwr, a fel chi'n gweud, dwi'n angen curo'r amddiffynwr, ond yn gwybod bod efo'r gallu i daro'r target. Cei Connah. Ac Aaron Williams, Callum Morris. Dwi'n siŵr un o'r pethau fysa Gavin Chesterfield wedi bod yn dweud i dîm yn ystod yr egwyl hefyd, ydy peidio ildio trafliadau i lawr yn y goneli, ti'n bod yn y trian ymwysodol y cae, lle mae Cei Connah efo'r cyfle i daflu'r bêl i fewn i'r canol. A chi'n synhwyro, mae yna gyfle'r Barri fan hyn. Yn erbyn 10-1, methu sgorio yn erbyn Cei Connah tymor diwetha, colli'r 2 gêm, mae yna gyfle mawr gyda'r pencampwyr lawr i 10-1. Fan hyn tymor diwetha gath Cei McLagan i dan fan o'r cae yn erbyn Cei Connah tymor diwetha, cyn ennill yr apel hynny yw, a Barri, Bowen, cic rydd. Mi fyddai'n ganlyniad enfawr i dîm Gavin Chesterfield. Dwi'n mynd gam, dwi'n mynd tua 10 cam o flaen yn hynna, achos mae dal yn ddisgwr, ond gyda David Cottrell ar y cae, pwy oer? Mae'n anoddach ar adegau chwarae byd 10-1 erbyn pan ti'n ei dynnu'n toli bel, mae'n anoddach i dorri nhw lawr sy'n gymaint o bwlcha yna. Mae'n 10-1 Cei Connah. Cottrell.
at y post yn pella. Bras, dim problem ni Bras, o'n i'n mynd i ddweud, mae'n mynd i gollio ni. Chwalfa, mae Patton di sgorio. Ond mae'r dyfarnwr di roi cic rydd wrth i Patton droi a dathlu Gavin Chesterfield nawr, sydd ddim yn gallu credu'r peth, dwi ddim yn gol. Ydy'r sgwrs na yn ystod yr egwyl rhwng Andy Morrison a'r dyfarnwr wedi dylanwadu hwnna. Ond dwi'n meddwl oedd hi drosed pan eisiau weld ti ddechrau, na ni weld ti eto fan hyn. Na ni weld, mae Bras yn neidio, ond beth sy'n digwydd ydy, dwi'n meddwl Cleiton Green oedd yn neidio i flaen o fan hyn. Mae Cleiton yn neidio'n gynnar, a mae o yn hofran, ond mae o'n hongian i Benelin sy'n nadu Bras neidio. Dyna di'r gwahaniaeth. A ti'n iawn, y llifanwr nath. Y llifanwr dwi'n siŵr nath ysgwyd i Liman a deud oedd hi'n drosed. Mae'n neidio'n gynnar, mae'n cael dwi'n lygad ar y bel, ond mae'n neud i fraich i fyny i stopio Bras neidio. Jeanette Hudson yn cario'r bygythiad. Cottrell nôl at Cooper. Barri dechrau ail hanner yn dda, dim ymheth am hynny. Ond dechrau tanllyd eto. Mae'n eigon yn digwydd oddi wrth y cae, gyferbyn â ni hefyd. Chesterfield, Morrison, ddau yn parchu gilydd wrth gwrs, ond dim yn ystod gêm. Patton yn penio, yn syth at Sing Dŵl, edrych am Aaron Williams, doedd ddim yn cam sefyll. Aaron, edrych am Eiron, ar y postyn pella. Cei Connah dal yno. O, am groesiad. Aaron Edwards yn gollwng i Cyrran. Lewis allan hefyd. Dros y bar mae'n mynd. O, ti'n gwybod, mae'r cyffyrddiad gyda Aaron Edwards ar y postyn cyntaf yn tynnu oddi wrth amddiffynwyr y Barri. Mae'n lanio yn sydyn. Edrych at... Just y cyffyrddiad bach yn Aaron. Pam oedd o eisiau cymryd cyffyrddiad? Mae o 6-4 llath. O'n i'n meddwl 6 llath, ond mae'n agosach 4 llath. Pam mae eisiau cyffyrddiad? Mae'n gymryd 2 yn diwedd. Oedd yn gyntaf ddim yn un gret. Just o'r yn y rhwyd. Just cael cyffyrddiad, taro i ryw ffordd. Ddim o blaen dy droed rhywbeth mae'n gol. Aaron Williams eto, tafiad hir arall. Mike Lewis o ddim yn agos at honna. Mae ddim di glanio'n garedig i Aaron Edwards. Tas ei wedi, i oedd y gol bron o wag o'i flaenau. Dim mor wag ag oedd i Cyrran, cyfyrddiad i fi. Bydd Ancelotti ddim yn apus, wedi gweithio Calvert Lewin, pa'i cael cyffyrddiad cyntaf yw'r ergyd. Go iawn, dyna fi mi oedd wedi dweud fod e. A dyna lle oedd Cyrran angen jyst i'n cyffyrddiad. Dangos hefyd, dim, ymysodwr naturiol ydi Cyrran ac ymwyd yn jyst trio'i ora. Fel blaenwr, ymwyd wedi sgorio 3 dwbl tymor hyn. Jeanette Hudson yn amlwg eto, camgymeriad gan Cottrell. Ac maen nhw'n edrych am Cyrran. Patton yn erbyn Cyrran. Patton yn chreu'r cryf yn hyfforddwr personol. Cael y teimlad, oedd y ddau reolwr yn meddwl gallu nhw ennill hon. Mae'n hanfodol pan neb yn tynnu ffwr o'r wrth i gilydd ar y brig. Yn y 6 ucha na, tîm isio, enwedig y 3-4 sydd ar y brig, tîm isio nhw dynnu ffwr. Felly, mae'n gret o gem oherwydd hynny. Hugh at Cottrell, oedd yn pwyntio ble eisiau'r bil. Chris Hugh eto. Barri'n fywiog, mae'r gem yn fywiog. Mae'n well na'r hanner cyntaf. Dim ymheth am hynny, lle gan Aaron Edwards. Cooper sydd allan. Aaron Edwards, ymlaen maen nhw'n mynd. Sy'n mynd y da o ran y nomadiad. Cysyn Melin, newydd na yn ôl. George yn neud y dda. Just i stopio Davies. Davies yn dangos be fyd i ddo wneud i byd bach ar y bel. A mae'n just sodlu, a wedyn siw gael y croesau mewn yma drwy'r gweith. Aaron neud y dda. Rhedag efo'r bel, just cael ei dim o'i symud i fyny'r cae. Wedyn i bel da i Davies. Davies yn symud yn ôl ar ei droi chwyth. George yn cael y bloc. Ond mae'n gwneud cyfle cyntaf. Mae'r ail gyfle yn yr ail hanner yma i dam cael tafliad hir i fewn i'r cwrs Cosby. Maen nhw'n berig efo hein. Gweld Aaron Williams yn barod a'r tafliad hir na unwaith eto. Yn beryglus, eto mae'r Barri'n chwirio a Hudson, Jeanette Hudson. Arwen yr ymosod ar ben ei hun erbyn hyn. Clagan wedi ynafu, Nat Jarvis nawr wedi ynafu hefyd. Evan Press, Sing Dŵl. Ni'n gwybod bod e'n llitaro nhw o bellter, nid y tro yna. Mae'r Barri hefyd yn gael lawr yn y diwedd. Press yn trio pwyso yna fo.
hanner amser yn yr etiad, Man City ar y blaen y gol i ddim yn ebyn Arsenal, hen ffrind Malcolm, Raheem Sterling gathi, hanner ffordd drwy'r hanner cynta, Everton, Lerpwl 2-1, Chelsea, Southampton, 3-1. A di sgôr fan hyn, Cei Connah yn gwarchod y bêl. Ia'r apprentice yn erbyn y boss yn yr Ie, Emirates. wrth gwrs, Arteta gyda Guardiola. Mewn byddaw yn yr ail hanner fan yna. Abertawe wedi colli Malcolm a colli Joe Rodon, ond chwaraewyr mewn Ryan Bennett, Casey Palmer, Ryan Manning, Lati Byrdier wedi cyrraedd hefyd, 2 amddiffynwr i mewn. Dwi'n credu bod fi wedi ynganu fy'n iawn, yn ddiheiriadau unrhyw un sy'n cywiro fi. Dyn nhw wedi setlo mor sydyn a cwpl o oriau yn y tîm. Yw colli Joe Rodon yn fwy na roedd o'r 4 yna? Dwi'n dweud rwan, gofyn fi eto yn ystod y tymor. Ac oedd e'n mynd, oedd e'n mynd i ddigwydd. O'r amser oedd o'n hynny. Gyda ni 3 wan, 3 Cymro yn Tottenham. Gareth Bale, Ben Davies a Rodon. Be geith Rodon a be mae angen mwy na beth ydy'r cythrodd ag yr Mourinho. Dyna mae gyda fo ddim yn ei gêm. Mae wedi neis fel am ddiffynwr canol ac mae hon yn lefel hollol wahanol i pencampwriaeth coelia fi. Ond mae o yn yr oedran lle mae'n dros 20 o gemau nath o chwarae Abertawe tymor dwytha. A llon llaw blwyddyn yma, mae gyda fo'r potensial. Mae gyda fo bob dim, mae'n gyflym, mae'n gorfforol, mae'n dal, mae bob dim ganddo fo. Wel i dyddiau yma chwarae o'r cefn. Mae gyda fo bob dim, ond mae gyda fo ddim cythro. Mourinho, dom yn cymryd chwaraewyr sy'n colli, dim licio, ond yn hapus i golli gema. Ie, Cardinal i ni yn o'n Edwards yma. Yn gret i Gymru, yn gwybod hynny. Harry Wilson i Gaerdydd gyda Kiefer Moore hefyd. Will Vokes na, wrth gwrs. Mae'n gyfuniadau bach bob man. Y pawt i symud. Wel, o'n i sôn am hynny cyn y gêm. Neu oedi, achos mae David Cottrell hefyd sydd wedi cynrychioli Cymru. Yn gath ei stopio'n glep gan Farquharson. Mae Farquharson yn ceisio gwrth ymosod. Tafliad fydd i 14 o chwaraewyr oedd yng Ngharfan Cymru wedi symud. Carfan diwetha, mis Medi, yn awr. 14 o'n nhw wedi symud ar fenthyg neu yn barhaol. Mae'n dipyn o beth. Norrington Davies, Rodon, Ampadu, Lockyer, Lawrence, Gunter, Morel, Smith, Levitt, Johnson, Wilson, Woodburn, Moore a Gareth Bale. Wel, mae'n just hapus gweld pam dydi, yn yr yma pam does. Gymys i gyma'n amser i teipio reina, ni eisiau gweud yr enw i gyd. Mae gigs di ffonio y rheolwyr i gyd a dweud, hei, da ni angen chwaraewyr ni chwarae mwy o gema. Dydy o ddim wrth gwrs, ond mae'n gret gweld bod y chwaraewyr rwan, yr ifanc yma, yn mynd i gael mwy o brofiad. Diddorol dros ben. Wedi mwynhau, mae yna fideo ar y we gan Tottenham gyda llaw swyddogol. Gareth Bale a Ben Davies yn y dderbynfa yn maes ymarfer. Nhw'n boes diogelwch. A nhw'n gofyn, mae nhw'n Gymro fan hyn, ni sydd y mewn. Gadwch y mewn, pidwch gadw y mewn, meddwl Gareth Bale gyntaf. Ie, dwi'n gwybod bod yna godi'r, mae gynnu nhw rhywbeth ar draws y gad sy'n yma, bod yna godi'r da. Gadwch y mewn, mae hynna nawr. Llusgo fe allan, mae'n siŵr. Digon yn digwydd. 10 munud i mynd yn ail hanner fan hyn. Di sgôr fel welwch chi ar y sgrin a fel welwch chi'r sgwar bach coch na yw'ch enw Cei Connah yn dynodi bod nhw lawr i 10 dyn. Dyna sydd wedi cael gymaint o ddylanwad ar y gêm yma. 2 funud ydi mynd. Ys Hugh, o'r cem. Pwy sy'n mynd i fod digon dewr? Mae nhw i fi dal yn cansel yn allan, sigon teg, oherwydd 10-11. Mae yna rhywbeth mynd i ddigwydd. Mae yna un o'r chwaraewyr yn mynd i gael ei foment a wedyn yn ei llella'r gêm. A ti'n edrych ar y chwaraewyr sy'n medru yna. Mae Eiron wedi dechrau'r ail hanner mae'r dan. Ar y gair, ar y bêl, Eiron Edwards. Cerbyn Melin hefyd. Gwelson ni. A un o'r gêm yna, lle ti angen Eiron Edwards, dy brofiad. Ti'n profiadau mae wedi cael dros y flynyddoedd o mewn gemau tyn fel hyn. I fod yn wahanol, i fod y dyn sy'n gafal mewn war o gêm ac yn dweud, tita, neu ffynnu ar y pwysau, neu ar y challenge, neu ar y cyfrifoldeb. 9 pencampwriaeth mewn 11 tymor gyda'r seintiau newydd. Mae'n hollol. Mae'n hurt o ran y cyfan ennill nhw am gyfnod oedd hwnna. Cwpan Cymru 5 gwaith, Cwpan y Gyngor 6 gwaith. Gol y tymor unwaith, erbyn Cei Connah. Dyna un byd efo'r 40.
o'r boteli champagne mae wedi cael gyda fi dros y blynyddoedd. Trwy gytundeb bach gyda chi. Na, mae wedi heiddi nhw i gyd, chwarae teg. Chris Hugh. I'r Barri. Clayton Green. A'r sgidiau gwyrdd. Mae'n hawdd na bod e. O, mae'n wedi colli meddiant fan hyn nawr de. Cei Connah. Cyrran. Yr holl ffordd nôl ar yr hanner ffordd. Farquharson. Singdool a Williams. O mwyaf. I fyny. O, mae'n drosedd ar Aaron Edwards. Bowen. Ceisio cipio'r meddiant. Mae'n un o heina dwi ddechrau tymor yma efo'r Cei Connah. Dwi'n anghofio, dim bod fi'n anghofio, jyst mae'n mynd i cefn meddwl fi, na nhw di'r bencampwr. A bod y Seintiau wedi bod yn bencampwr yn gymaint o flynyddoedd. A bod tro maen nhw'n chwarae, dwi'n meddwl, dyna pam y Barri, faint o bwysig ydi bod nhw'n cael rhywbeth allan o'r gêm yma yn erbyn y bencampwr. Carl Morris yn edrych am Priestley Farquharson. Dwi'n licio fe mae OTJ weithiau pan mae tîm yma, yn wedi Cymru yn ddiweddar, Cei Connah, maen nhw'n ffeindio ffordd. Ffeindio ffordd o gyda'r gema. Wedyn, ni gyd dal yn gwenu ar ôl gol Johnny Williams yn Bulgaria, mae'n siŵr. Dro fe dal yn gwenu. Gol Uncle Albert, bod i'r hynna yn y tîm bron, a blew am Hennessy. John Disney, gath y cerdyn coch. Mae hyd yn angen cawod, fyddai'n tybio, 2 funud oedd wedi bod ar y cae. Jamet Hudson, i'r Barri. Wedi bod yn fywiog. Cael ei gyfle, Curtis Jamet Hudson. Ail ymuno ar ôl tymor ym Mhen y Bont. Dwi'n 5 gol i Ben y Bont yma diwetha. Dwi'n licio fo well fel blaenwr na dwi'n fel chwaraew gan y cae. Wnaethon ni weld yn gynharach yn y fflint sy'n ddiweddar. Wnaethon chwaraew gan y cae. Pan mae llai o anafiadau dy'r Barri y bosib. Jyst yw'n colli ffordd. Cei Connah'n clyrio. Cyrran mor ddwfn, fewr yn sodwr. Dychwch yma fe, ar ochr i gwrdd Cosby hun. Ond gwell yma nath o ddal o bel i fyny o leia cadw'r meddiant a ddod â chwaraewyr fewn i'r gêm. Mynd yn ôl i'r golwr lle mae o'n cicio'n hir. Mae'n drosedd fan hyn, does bosib. Anodd dadled o hynny. Sgorio'r pnawn. Balad i ennill eto yn y dre newydd, 2 gol i ddim. A mae yna rygbi rhyngwladol ar y ffordd. Mae wedi bod yn amser maith ers mis Mawrth. Hyd yn oed y 6 gwlad ddim cweit gorffen wrth gwrs, a mae yna rygbi rhyngwladol yn dod nôl. Fywr S4C wrth gwrs. Ffranc yn cwrdd â Chymru. Ar ôl o dechrau yn erbyn y Seintiau newydd, mae Barri wedi bod ar rediad da cyn colli yn erbyn y Bala gan yr wythnos. Wel, 5 yn olynol ar un adeg, 5 buddigoliaeth yn olynol, wedyn gêm gyfartal yn dre newydd yn wythnos diwetha. A di brwydro yn y gemau anwar i hôl hi yn cwpl ohonyn nhw yn Aberystwyth. Ond i yn y gêm fan hyn yn erbyn Holford, a Holford roi gêm iddyn nhw. Ond yn ennill o 2 gol i 1. Holford heddi wedi cael pwynt gartre yn erbyn Caernarfon, gol hwyr. Mike Hayes yn sgorio i Gaernarfon, Dan Williams, 94 o funudau. Mynd i pethau, Met Caerdydd di ennill y 2 gol i 1 erbyn y Flint, y 2 dîm yna. Oedd y 2 dîm wedi colli 4 gêm diwetha. A'r 2 di sgorio llain y pawb 5 gol o'r un taneddi, a beth oedd brwydr, ond Met ath o hyd ar ran Rhys o Oli Hulbert gath y goliau. Gol gyntaf Hulbert, ers y gêm gyntaf, ond sgoriodd yr gol fuddigol yn Aberystwyth, felly ni wedi cael goliau pwysig ar fenthyg y Bristol Rovers. Ti'n edrych yn cyfodol dipyn bach, 3 wsos, 4 wsos ar lôn. Mae gen y Barri yn cynnwys on 3 allan o'r 4 gêm nesaf gartra yn fan hyn. Ti isio codi pwyntiau yn erbyn heini. Derwyddon sydd nesaf iddyn nhw, oedd i cartre, wedyn maen nhw'n chwarae Bala. Taith i Gaernarfon, a wedyn maen nhw gemau cartre i ddod. Ond yr her yw heno. A ceisio chwilio ffordd, fel wedodd Malcolm, i gipio'r gêm. Cei Connah yn bygwth, ddim yn gweld llawer o hyn. Aaron Williams, dim problem i Mike Lewis. Ie, da ni wedi sôn do am y sef ti anghofio'r wythnos yma efo y 2 dîm yma'n colli rediad y Barri. Ond bethau, dwi'n meddwl torri record, mae Cei Connah di wneud. 6 yn olynol, ond o ddim di wneud i.
Ni sôn am goliau. Dim ond un gêm ddi-sgôr sydd wedi bod tymor yma yn uwch gyngor Cymru. Met yn erbyn Hwlffordd oedd honna. Press yn croesi yn syth at y gol geidwad. Wel, mi oedd un gyfle. Cottrell yn y canol yn syth at y gol geidwad. Mae'n canol y gol. Mae'r pwed ar y croesiad, mae yn amseru rediad yn berffaith. Dwi'n bod tro'n neud ti'n cyrraedd yma fewn gyrraedd. Mae'n nid nod rhedeg i mewn, a mae'n cael momentum i ddod godi oddi wrth y llawr, a penio i lawr, ond mae'n penio i lawr gormod, a do'n ddim yn mynd am y gornel. Mae'n just neud siŵr bod o'n taro'r gol, ac yn erbyn bras y golwr yma, mae gen i ofn ar y lefel yma ti'n gorau peintio'r gornel. A mae Cottrell yn y chwaraewyr gorau y tîm sydd wedi chwarae bob eiliad yn y tîm tymor hyn. Sa'ch chi disgwyl o Sgorio o safle yna. Am gyfle. Croes y campus gan Evan Press. I fod yn dig. Chwaraewr ifanc. Dathir Barri ar ôl cyfnod yng Nghasnewydd. Ond ie, ni'n gweud un gêm arall sydd wedi gorffen yn ddi-sgôr tymor yma. Mae yna fwy o goliau yn yr adeg ma tymor diwetha. Dwi'n mynd eithafol, 10 gol yn fwy yn yr adeg ma tymor diwetha. Ond di-sgôr yng Nghwlffordd y Met. Dyfalwch pwy oedd yn sylwebu'n honna. Yn gwylio, di-sgôr. Dwi'n jinx, dwi'n credu. O'n i ddim, o'n i ddim. Doedd, honna ddim yn gêm wych, mae'n rhaid cyfadau. Sa'n diddorol gweld ar ôl cyn gymaint o gemau ar ôl 8 gem cyn hon, faint o bwyntiau o gyno Cei Connah adag y match o'r dwytha. Dwi'n eisiau clywed pobl yn... O'n i'n mynd i weid, yn mynd trwy'r llyfrau ystadegau ar y cyfrifiaduron ma'n wrth gwrs ar y allweddellau. Oherwydd, pam dwi'n gofyn hynny ydy, oherwydd da ni'n gwybod, ni gollodd y seintia 6 gêm tymor dwytha, am y tro gyntaf erioed iddyn nhw beidio gyro'r i'w gyngrair, ond pan ti'n colli 6 gêm, ti'n mynd i gyro'r i'w gyngrair. Fe gath Cei Connah 8 gêm gyfartal, mwy na neb tymor dwytha yn y gyngrair. Dyna pam dwi'n gofyn, mae gyda nhw fwy o bwyntiau tymor hyn, ond dyn nhw ddim ar y brig. Difyr, ie, wel, oedd record y seintiau yn berffaith cynnyddwr. Eiddo Sengdwl sy'n gadael. Jay Owen dod y cae. Ie, mae gyda fo. Y gwadau rhwng y ddau yma, mae Owen mwy cadarn yn ganol y cae na, ond hefyd mae o'n medru dreifio ymlaen, ti'n gwybod, y tîm mwy na y dyn sy'n gadael y cae. Mae'n gyfer yn anghywir, mae Sengdwl wedi chwarae dda. Mae wedi gweithio'n galad, fel maen nhw wedi gyd gorfod oherwydd pŵl yn mynd ar wrth y cae, yn cartyn coffro, 2 funud, ti'n gorfod. Fedrech chi ddim peidio reid dy ymdrech i fewn os cynnwch chi dyn llai. Ond chwaraewr creadigol yn cael ei aberthu o bosib. Ac eto, bydd hwnna'n arwydd i Gavin Chesterfield. Efallai, mae ar y Barri mae'r pwyslais o ran ceisio ennill y gêm yma. Cei Connah yn gyfartal neu fydd y bala yn y gêm gyntaf. Gol hwyr Sengdwl sy'n newydd gadael. Wedyn fel y Malcolm yn sôn o'r rhediad yna sy'n record iddyn nhw'n y gyngor. 6 buddugoliaeth ynol. Dawel bach yn adeiladu. Wedyn colli yn y seintiau newydd ganol wythnos. O gol i ddim. A oedd y gêm yn fyw dyn ni ar y we. Facebook a YouTube Sgorio. Llwyth o gêm yn byw wedi bod tymor yma. Cei Connah wedi chwarae'n wych. Ond heiddi ennill, ond nath i cymryd y cyfleoedd, a nawr mae Chris Hugh drwodd, y bas yn hyfryd. Y croesiad dim cystel, Cei Connah'n clyrio. A Hugh dal yno. Ie, jyst methu cyfle erwydd. Pan mae Hugh yn croesi'r bel, a mae yna un chwaraewr Chris Melin. O'ch chi'n gofyn am y pwyntiau, tymor diwetha. 19 ydyn nhw, adeg yma tymor diwetha. Ar ôl 9 gêm, mae nhw 19 yn barod. Felly hynny yw'r 9fed. Oedd Barri gyda 320 tymor diwetha. 16 ydy seintiau. Mae pobl yn gweud yn English gyda llaw. Dwi'n ail adrodd e. Fel parod. Mae Barri ar y brig adeg yma. Mae'n gêm bryglis. Allen nhw wedi unrhyw beth yn English di'r un o bryd. Dwi'n ail adrodd e. Rydych chi eisiau swper. Gwell peidio. Gol na fy'n eisiau. Dewch chi fod yn hollol onest. Mae ddim wedi bod yn glasur. A mae hynny'n bod yn garedig. Ond mae'n ddiddorol. Da ni mewn i chwarter dwytha y gêm. A amser yma, gyd i gamgymeriad, mae chwaraewyr yn mynd i flino.
Fydd safon canolbwyntio yna sydd wedi bod mor uchel yn y ddau dîm heno. Mwy cyson na un byd arall sydd wedi digwydd ar y cae, neu gwir. A wwan wyt ti'n gorfod sefyll i fyny cael dy gyfri fel chwaraewr ar y cae lle ti'n mynd, oce. Di dim i, pan dwi'n gwneud marcio, pan gyda fi swydd amddiffynol i wneud, dwi'n mynd i marcio nyn a di dim i ddim sgorio. Os dwi'n ofosodwr, dwi'n mynd i gael hanner cyfla, mae rhai fi cymryd ti. Mae rhai fi cymryd yr hanner siawns dwi am gael. Declan Poole. Cei Connah, syth o Patton. Jay Owen. Efo'n Press. Press yn edrych yn Cottrell. Mae'n bas dda. Gan Press. Wedi gweld gymaint o hynny o David Cottrell. Ond os yw'r Barri'n cael unrhyw beth o ran cic gryf wrth ochr y Cwrt Cosby, dalwch man yn dyn, mae fe'n gallu taro nhw. So ni'n chwarae Barri, byddwn ni'n disgyn ochr y Cwrt Cosby, syth, disgyn a gwyddi. David, drafod y ti. Croeso da, dim problem i Bras. 20 munud i fynd, fwy na lai. Pwy sy'n mynd i fentro fan hyn? Mae'r canlyniad yn teimlo un arwydd y cawl, naill ffordd y llall, i'r ddau dîm i fod yn onest. Cei Connah wedi colli yn y seintiau ganol wythnos, byddwn nhw'n eisiau colli eto. Y Barri, ddim wedi bod yn wych tymor yma, ac yr holl anafiadau, dal yno, gyda triffwynt fan hyn yn llusgo nhw'n syth nôl mewn iddi, yn agosau at Cei Connah a'r seintiau ar y brig. Fel mae ar hyn o bryd, byddwn nhw'n drydydd, ben y bala, ond mae sefyllfa bala nôl, bod ni'n chwarae llai o gemau yn y gweddill. 2 gem i llai. Ia, dwi'n meddwl, mae pawb arall yn gollwng pwyntiau. Mae'r bala yn ennill pwyntiau. Wedi denu Ryan Price hefyd, am ddiffynwr gath i ryddhau gan Gaerdydd. Byddai gyda'r seintiau ar 11 hefyd. Parhau ar wyddo, parhau gryfhau. Nes i weld y sgôr pan gollen yn erbyn Holford penwythnos o blaen a meddwl, dyna ni, bala, fel na fyddion. A wedyn meddwl, na roi un colled iddyn nhw, a gweld beth aw nesa, a beth sy'n dod nesa. Ffordd ein arall. Digon teg, digon teg. 2 gem gollodd Cei Connah, tymor dwytha. Clayton Green yn uchel, Jamet Hudson yn erbyn Declan Poole. Oedd nothiad bach. Yna mae'r dyfarnwr wedi penderfynu. 4 gem gollodd y seintiau newydd 2 blynedd nôl. 3 gem blwyddyn cynt, felly fedrach ddim fforddio colli gemau yn ddian yn y tymor. Wedi gatre erbyn Holford, dim diffyg parchu Holford, mae Cei Connah wedi colli yn y seintiau. Poenus, ond mae hwnna'n digwydd. Heina di'r gemau mae rhaid chi ysbrydoli dy dîm, dy chwaraewyr. Dim y gemau nebyn y seintiau newydd a Cei Connah. Dyna nebyn y tîmau eraill rhaid chi ysbrydoli dy dîm. Ond o weld Holford cwpl o weithiau. Maen nhw'n beryglus, maen nhw'n dîm sy'n hoffi gwrth ymosod. Wedi cael pwynt yn erbyn Cynarfon heddi, ac yn ennill yn y bala. Hwyr oedd hi, ond ni'n gael gol hwyr fan hyn. Williams eto, sychu'r bêl. Paratoi, Chris a Dion yn cyrraedd. Os yna gyfle i'r pencampwyr, Callum Morris. Ond Bowen, Sam Bowen. Colli'r flwyddyn yna, yn y profiadol Callum Morris, ac yn rhwystredig hefyd. Ond yna rhyw wrthiad bach, ond oedd Callum yn chwilio amdani, nath o oedi i'w rydiad. Nath o cuddiad y bel, Sam Joel, efo jyst diffyg profiad gan Sam, jyst yn agos iddo fo, a dyma Callum Morris yn jyst oedi i'w rydiad, slofi lawr, a dyma Sam yn jyst cyffwrdd o'n i gem, ac hwnna ddim fantais. Sy'n llawer yn hwnna, agos, a wedyn. Jyst oedi. Dyma mynd i'n illa. Dyna'r efo ddysgu, dyma mynd i'n illa. Peth dwytho ti'n neud ydi ildio cic rydd fan hyn. Chris Owens yw chymryd Farquharson ar y postyn pella. Oedd Barri wedi cipio'r meddiant. Bowen ar ôl ildio'r gic rydd. Cipio'r meddiant yn ôl. Rhaid canmol y chreuwr ifanc fan yna. Eto, hanner cyfla ar y Williams, cymryd ti ar y foli. Jamet Hudson sy'n disgyn. Danny Davies yn cwyno. Fi'n credu yn hwnna'n drosedd. Un cwestiwn o'n i drosedd. Dwi'n gwybod pam mae o'n gwyno. Jyst o'n trwyddo fo. O'n i'n clywed Mike Davies y sylwebu gan wythnos, Danny Davies, oedd yn cricedwr gyda swydd Northants ar 11. Oedd allan i Australia i chwarae criced. Oedd o'n wir? Cyn dyn ôl i Brestatyn, gath e anaf i'w fraich, gath e roi'r gorau iddi. O, drian. Difyr.
O'n i mewn i'r net dy fe, ffrwng o'n i gyfle mwy o sgorio. Wel am groeser oedd honna a Farquharson ar draws. O, gan i ryw gic rydd gyda fo, a gan i ryw spin bach yn y bel na. O'n i'n gobeithio bod fe offside ac yn i wedi silly mid off. Ond dwi'n di digwydd eto, to beth. O, Oedd yn ymosod yn efo'n y seintiau, dipyn yn achos i gyfnod problem lawr y chwith. Ni'n gael gymaint heno, lawr i 10 wrth gwrs, ond Cottrell. O'n i chrymanu ddi at y postyn pella. Hanner cyfle, dal yno i'r Barri. O, mae'r ffordd mae'n taro bel, mae'n hyfryd, Cottrell. dwi'n cofio fo'n cymryd cigonel sydyn efo Cymru. A wedyn, pan gath ei nôl, nath o grymannu hi mewn, neb yn gorffod ni, a dyma'i sydd i fod i gornel y rwyd yn Stadiwm Caerdydd. Yn yr ymgyrch i gyrraedd Euro 2016. Ie, tad. Cottrell, y cefnder, Jordan. Yr bas at pres oedd yn cam sefyll. Chydig dros cwart yr awr sydd i fynd. O'n i'n meddwl sut allai gymaru hon. Na ddim gweud Cymru Bulgaria y gol oedd, Cymru Iwerddon, oedd y Condi Sil Dwi wedi deud, nath ni chwarae yn ebyn tîm o chwaraewyr sy'n chwarae yn gyson yn y Premiership, bob un eblaw McLean yn y pencampwriaeth, ac oedden nhw'n just chwaraewyr sy'n stopio gema. Just hogia, spoilers oedden nhw. A gatha ni ddim rhythm i chwarae, gatha ni ddim rhyw fath o stael, ond sbia lle da ni, a sbia lle ma nhw heddiw. Cottrell yn edrych am Jamet Hudson. Mae'n gyflym, oedd ddim mor gyflym o hynny. Aaron Edwards at Danny Davies. Y cricedwr. Rhannu honna'n berffaith. Mae'n gecrydd arall mewn man peryglis. Oedd yn bwnsio i fi bach, ti'n gwybod, pan nath o chwarae'r bel i mewn. Nes i'n blanc, o'n i'n siarad meddwl am ryw puns criced efo rai cyfaddau. Nes i'n blanc. Mae'n gicrydd, mae'n neud Cei Connah chwilio am hein am weddill y gem. Maen nhw'n neud bob gem enw, hefyd maen nhw'n gwybod yn peryglus ma nhw o cicio gosod fel hyn. Maen nhw'n gicrydd mewn safle peryglus, gwell na cic gornel. Arwydd, ti'n mynd i aros allan o hein a rhedag i mewn yn well. Jay Owen sy'n dros ni, cwart yr awr i fynd. Cyfle, fan hyn. I Cei Connah, dim amheuaeth am hynny. Farquharson ar y postyn pella. Mynd dros Ben Power, Farquharson sy'n cyrraedd. Bron iawn, doedd. Bron iawn. Mae Mike Lewis yn aros ar ei llinell gol, a mae'n just gwyddi away. Ac yn y diwedd, Farquharson ar y postyn pella bron a'i ddychryn o, a penio hwnna nôl a draws y gol. Mae o dal i wynt o fanna, go iawn. So mae'n methu neud llawer efo, dwi'n meddwl bod i'n medru dod amdani na, ond just cipolwg dros y ysgwydd chwyd, just i weld beth sy'n mynd ymlaen. Fatha bod o'n deitha'r amddiffynwyr, o mae di mynd, doedd i ddim di mynd, byth roi mewn, nath Farquharson ddim. Malcolm wedi sôn yn hanner cynta, mae yna gamgymeriad yn y golgeidwad ma weithiau. Fi fel ymwysodwr, a gwybod, a wneud yn gwaith cartra, sa fi'n gwybod yn union i ddilyn bob un ergyd i fewn, mae'n mynd i ollwn, mae'n mynd i reid rhywbeth i fi. Ac ar ôl ryw 5 munud o'r gêm ar dechrau, sa fi'n dweud, just tap bach iddo fo, a sa fi'n dweud, hei, ti'n mynd i wneud camgymeriad dwi yna heddiw, just neud bach mwy o bwysau yno fo. O, dychmygwch chwarae yn erbyn Malcolm Allen. Just yw'r gêm bach seicolegol, mae'n digwydd, mae'n rhaid chdi wneud o ddigwydd. Nychu ni'n gweud yn Aberystwyth, ydych chi wedi nychu nhw, poenydio nhw. Pres sy'n poenydio Cei Connah, Jay Owen yn ôl. Y peth ydy Dylan, dwi wedi chwarae yn ebyn llawer chwaraewr sy'n well na fi. Ond mae yna agwedd i ni gêm lle dwi'n gwybod lle mae gwendydd nhw. Dyna di gwaniaeth. Cipolwg i'r seicoleg o'r byd pêl-drod. Pwy sy'n grif yn feddyliol ac yn gorfforel fan hyn yn y cwarter o'r ola i ennill hon. Achos mae yna driftpwynt yna i rywun, Aaron Edwards. Sy'n amheuaeth. Mae dyna sydd ar ei feddwl sut allan nhw gipio'r fuddigoliaeth fan hyn, Davies. Ar y chwith, dwi'n clic gornel, a clic gol fyddi. I'r Barri. Seintiau'n gyfartal neithwr, 2 gol yr un yn Aberystwyth, y balad i ennill yn y Drenewydd. Drenewydd yn y gortymod gwych. Un fuddigoliaeth yn unig iddyn nhw. Felly yn 9 hyd yn hyn. Am pen y bont, o'n i'n mynd i holi chi'n gynharach am Rhys Griffiths, ni'n mynd i holi, ni'n sôn digon am ben y bont, ennill eto heddi. Dechrau gwych y tymor, 2 gol i ddim yn hartra'r Derwyddon.
Dwi'n mynd cystad y dyrwyddon neu'r rheolwr o Portugal, Bruno Lopez. Yn fuddugoliaeth yn unig iddyn nhw, Mael Davies yn cael gol arall. I ben y bont. Wel, os ydych chi'n edrych fel da ni wedi wneud am tymor dwytha, ar ôl 9 gêm tymor dwytha, pen y bont, efo mond 5 pwynt. Gyda nhw 14 o bwyntiau tymor hyn yn barod. Bydd Rhys Griffiths wrth i fod wedi ymestyn i gytundeb dyn nhw hefyd. Gath y goliau, wythnos o blaen. 14 pwynt, iawn. Mae yna bron yn hanner ffordd i gael ei fewn i'r 6 ucha ar y holl. 30 pwynt tymor hyn, bydd angen. Pawb yn proffwydo safleoedd. Dwi'n cofio neb yn gweud byddai pen y bont yn yr hanner ucha, nes i bendant yn ar rhai cyfaddau. Nes i. Da iawn. Malcolm Allen, Mystic Malcolm, yn arfer galw fe, mae wrth i to. David Cottrell, Clayton Green. Mewn ffordd odd, byddai'r ddau dîm yn derbyn pwynt o ran sefyllfa nhw ar hyn o bryd, anafiadau y Barri wedi colli'n drwm yn y bala, ond byddai 3 pwynt yn golygu gymaint mwy. Mae'n dacl hwyr gan Farquharson ar Clayton Green. Yn Farquharson, mae ddod fi Aaron Williams yn ôl na. Da ddim yn offer llawer o'n i. Mae wedi cael y cardyn fel un. Oedd o ddim eisiau y croesiad fynd i fewn. Oedd Clayton Green yn cael y bel a draws, oedd dynnu law. Mae wedi dogwyd oherwydd mae o'n taclo reit ffordd mae yn drosedd. Oes na arwr. No, mae Cottrell dros y bil. Yn y hir tymor hyn, de. Faint fysa'r gol mae i Barri Cymru. Eiliad fawr. Eiliad siomedig. Ond yn clywed i'n sylwebu. O'n i wedi gosod y llwyfan o fe fyna. Eiliad fawr. Eiliad siomedig. Ni wedi cael ambell eiliad siomedig yn y gêm, mae'n fod yn hollol onest. Ond i sôn bod Sgorio nos lun 105 uchaf bwyntiau, dyfalwch pa gêm bydd arno ola ar hyn o bryd. Na, mae hwnna'n greulon ar y ddau dîm. Dwi wedi deud hyn ys blynyddoedd maith, a dwi'n fod i ddeud gwir, ond os bysa'r gêm yn mynd ymlaen yn yr ar, hanner amser, dwi'n gwybod beth sydd wedi gwneud efo'r llenni na iawn. Digon teg, 10 wedi fynd. Mae gen i 10 munud. Nosado nesa, Gaernarfon yn Aberystwyth. Mae yna rhywbeth yn digwydd yn Gaernarfon bob tro, ti'n gwybod hynny. A Gavin Allen yn mynd yn ôl adra i wardal i hun. Geith y groeso cynnes? Dwi dim. Ceisiwr. A chwarae Fangor hefyd. Yn ei ddydd. Dyna mae'n help mawr. Na, Just adio dipyn bach o spice iddi dydi. Dim cefnogwyr na, mae'n ddiogel. Yn anffodus, does dim cefnogwyr na. Ni wedi gweld y golygfeydd, maen nhw'n chwilio ffordd. Mae gen nhw'n 70 o, ti'n bod, y phobl ma'n taflu'r pel yn ôl. Chris Owens, a Jay Owens, Farquharson. Eto, dim problem yn Barri. A diffyg safon pan mae'n cyfri yn yr ail hanner yma. Y bel yn cael ei chodi mewn yn uchel yn obeithiol yn ytrach nac yn bwrpasol. Mae'n just game blair, dim yn gweld ydi a ti'n just rhyw obeithiol, mae rhywun yn mynd i godi safon am ryw eiliad bach, ryw fflach bach. O, gyda ni chwaraewr i lawr. Chris Owens di mynd lawr, mae'n gafel ni goes, dyna mae'n i'w arwydd da. Ond y dan gwyllt ar y gorwel fan hyn yn y Barri, maen nhw bach yn gynnar. Clayton Green ar ochr y cae fan hyn yn edrych bod o'n... Os yw'n tagu yn rhywbeth, Clayton Green, eisiau dŵr ma fe, fi'n credu. Ond Chris Owens yn derbyn triniaeth. Fel i sôn. Mae'n dweud rhywbeth bai dde a dŵr. Allan o'ch llun chi, Clayton Green sy'n stryglo. Fel se wedi llyncu pryfyn. Ie, de. Ma fe, wrth ochr y cae, ond Chris Owens yw'r broblem o ran Cei Connah. Mae yna ddau eilydd yn dod i'r cae. Gydaeth yna
Wel, o'n i'n meddwl. A chwaraewyr sydd wedi mynd draw i gael gair wrth Ie. tîm y ffordd. Callum Roberts yn edrych o bod yn dod i'r cae. Tair gêm wedi dechrau tymor yma. Wedi bod yn anlygus yn performade da ers ymuno dre newydd. Haf diwetha. Dyma'r anaf. Yna neb yn agos dy fo. Mae hyn ei waith weithiau herwydd ti'n just twindio rhywbeth neu just rhywbeth rhyw ligament yn tynnu. Fwch ti'n ei pwysau ni heb feddwl. Ti'n mynd canolbwyntio lle mae dy draed i fynd lawr. Green i'r Barri. Chris Hugh yn erbyn Farquharson. Wel, dwi ddim yn fwy gwerthfawrol. Dim ond un sy'n ennill hwnna. Wel, o leia mae yna fireworks dwi'n gwybod yn rwla. Oes, dim ar y cae yn anffodus. Newn ni gadw'r puns tan gwyllt tan cwpl o wythnosau gobeithio. Mae wedi dechrau'n gynnar yn y Barri. 7 munud i fynd. A mae Bras yn mynd i gael cerdyn melyn gan y dyfarddwr, ydy. Mae'n wastraffu amser. O popeth di arafu gymaint, nes i'n mynd yn sylwi bod yn gwastraffu amser. I fod yn hollol onest. Stori'r gêm. Enillwyr mawr o penwthnos yw'r Bala ar hyn o bryd. Sy'n wedi ennill. Saint yn gyfartal, Cei Connah yn gyfartal. Am nawr. Yw hynny'n gallu newid yn dramatig yn y 6 munud sy'n weddill ar Bar Jenner. Ie, da ni'n sôn am Andy Morrison. Lle oedd Cei Connah 5 mlynedd yn ôl pan nath o gyrraedd. A 5 mlynedd yn olynol, mae o wedi mynd â nhw i Ewrop. Mae'n stori wych. Dwbl blwyddyn dwytha, cwpan y gyngrair, y pencampwriaeth. Mae o wedi traws newid o. Just y meddylfryd o gwmpas y lle no. Sa chdi'n meddwl, 5 mlynedd ôl, tîm llawn amser yn Cei Connah? Beth? O'n nhw ar y ffordd allan o'r gyngrair, i fod yn hollol onest, pan gyreiddodd e. Mae wedi mynd yn nhw Ewrop, ennill cwpan y gyngrair, ennill cwpan Cymru, creu hanes yn y tîm. Go iawn. A ti'n beth dwi yn edrych i fyny iddo fo i faint mewn weithio. Ti'n gael yn y gêm a beth ti'n rhoi i fewn yn y gêm. Mae'n ddywediad oed. A mae o de, mae o'n gweithio oria yn mynd i wylio gema. Mae waith cartre fo, diolch yn gadael carreg heb di droi. Wel, nath ni ddeud ar ochr y cae fan hyn, oedd o ddim yn edrych yn dda. Fyna neb yn agos o pan nath o neud ti, a mae'n rhywbeth i tynnu yn wedi thai mysl yn Gymraeg. Cwestiwn da. Ble mae'n eich pari pan chi angen e? Top y goes, dwi'n dweud. Sef i'n syniad. A mae fe'n dioddau. Mae hwnna yn mysl de. Sa chdi'n medru bod allan am wsnosa. Hwna di un o'r ei gweitha i wella, os ti'n licio. Cos mae o'n un mysl ti'n cicio fo. Clean am hwnni, ti'n credu. Yn ôl yr app ar yn ffôn i. Morddwyd. Na, dim morddwyd. Clean wedyn ni. Callum Roberts sy'n dod y cae. Am y 5 munud ola yma, 4 munud, fe'n fyddai'n sy'n weddill. Gynt o dre newydd. Pysgodyn dim ond. Chi'n gweld nhw lawr yn y Barri weithiau. Am unwaith, mae'r jokes gwael yn well na'r gêm. Fel arfer, dy'r jokes byth yn well na'r gêm, ond maen nhw heno. Ti'n cael ci newid, do? Do? Do, Max. Ydw'n ei magic. Be ti di gael? Cadabrador? Ti wedi cael labrador? Dwi wedi cael ci bach, do. Ben y ci wedi cyrraedd labrador. Ie, noson lawen i ddod rhywbryd. Falcon sy'n angen dod ar y llwyfan. Noson lawen, dy'r jokes ma. Di-sgôr, parhau. Bod tro mae'r pedwar tu ar brig yn cwrdd, lle edrych ymlaen, achos yn gemau ar y cael, ond dyw hon ddim wedi tanio o gwbl yn anffodus a'r cerdyn coch na 2 funud i mewn. Wedi newid y cyfan am hynny, John Disney yn cael ei ddanfon o'r cae. A Cei Connah wedyn ni, maen nhw wedi bod yn fwy agored tymor yma, fwy dyniadol i'w gwylio, ond am hynny chyfnod i 10 dyn yn mynd o dîm, yn mynd nôl mewn i'w cragen a mynd nôl i'r hyn maen nhw'n gyfarwydd gyda. Ie, ac rwan dwi'n siŵr, wel, byddai'n dweud jyst rwan, ond efallai pwynt yn unig, dyna beth yw'r canlyniad teg i fod, ond
droed byth yn deg wrth gwrs, a da ni wedi gweld goliau hwyr yn mynd i mewn eto heddiw do fo Hwlffordd. Wel, gwastaffu amser eto, ac y ffordd mae Cei Connah yn y munudau dwytha yma, mae'n fatha bod nhw'n hapus o'r pwynt. Dyna'r teimlad. Cardiau Melin, mae'n ymddangos nawr. Lewis Bras a Declan Poole wedi cael Cardiau Melin. Ysgwni. Ddrama yn hwyr yn hon. O, mae'n glanio. Glanio'n ddryslyd rhwng y ddau chwaraewr yma, Ferguson yn sydyn, yn carlamu i fyny'r cae. Davies. Sy'n wedi bod yn ddylanwadol tymor yma. Mewn i'r sefyllfa peryglus, methu creu Cottrell am bas o honna. Hyfryd gan Cottrell, ond dyn nhw'n mynd yn bell, nôl maen nhw'n mynd, Barri. Ddim yn barod i fentro anafiadau di-ri gan y Barri. Cofiwch, di colli'r bedr i ddim yn y bala gan yr wythnos. Sy'n bydd yr hyder ddim coet yno i fentro, ac eisiau ennill hon. Yn siarad y Gavin Chesterfield, 4:45 yn y bore greu yr adre. Ferguson, yw e'n mynd i gael Cardiau Melin fan hyn? Ac os yw e? Wel, os ydio... Mae'n mynd i gael ei ddanfod o'r cae? Yndi. Dwi'n credu. Wel, cynnig i ffwrdd. Mae Callum Morris... Yw Ferguson wedi cael Cardiau Melin cyntaf, dwi wedi drysu mwydwg gyda'r Cardiau Melin. Do, Aaron Williams gath o de. Aaron Williams. Wedi drysu eto. Tri geiriad yn unig sy'n weddill. Falle bod y Barri ddim eisiau mentro. Gavin Chesterfield, 4:45 y bore gyda'r gatre o'r bala. Dwi'n colli o bedr i ddim. Cyn cyrraedd gatre. Dim yn siwrna neis na. Cofia, dwi wedi gwneud o efo clwbiau ganol wythnos. Oce, mae pwy bach wahanol i'r Barri er wedyn nhw'n llawer amser. Mae gen nhw waith neu swyddau i fynd i fewn i dod nhw wedyn. Wel, oherwydd y Covid virus ella ddim, ond dal i fod 4:45 ar ôl colli. Dy ddim yn... Beth te di o'n am llawer o siarad ar ffordd nôl? Na. Y bws na'n dawel, byddwch chi'n tybio. 4 munud wedi ychwanegu. 4 munud i rywun. Geisio ennill y gêm. Ond o'r hyn ni wedi gweld am y 90 munud cyntaf. Peidiwch dal eich hanadl. Os nag chi dal eich hanadl am 4 munud. Lle bydd yn iawn wedyn. Danny Davies. Dros ben pawb unwaith eto. Mae'n teimlo'n od gofyn amser yn y gêm, ond mae'n draddodiad wythnosol. Pwy sy'n cael ei wythnos yma? Wel, y gora allan o'r hein i gyd heno yn y man ni o'i berfformiad yn y hanner cyntaf di'r captan Callum Morris. A pan mynd bod yn ddistawn o'r ail hanner ydy, wedi cael swydd marcio Cottrell. Just marcio Cottrell, dilyn o'i bob man. Ar y gair. Drychwch pwysig gyda Cottrell. Callum Morris. A mae Callum Morris wedi rhwystro David Cottrell. Mae'n just neud digon. Ti'n gwybod, mae'n godi fo i fyny rwan hefyd. Mae'n just neud digon i neud siŵr byddai'n neud y camgymeriad. Mae'n orfodi fo i peidio gael y bel at draws. Mae wedi bod llawn egni, a mae o, fel captan heddiw, mae o wedi cymryd y cyfrifoldeb yna pan ei dyn o un o'r chwaraewyr wedi cael ei yrru wrth y cae yn ddechrau'r gêm, mae wedi cael gafal nhw, mae wedi trefnu nhw, mae wedi neud siŵr y lleia maen nhw'n cael o'r gêm yma heddiw ydy pwynt. Callum Morris yn arwen drwy esiampl. Mae bydd Andy Morris yn wrth i fodd gyda fe. Mae'n un bendant. Fel arfer adeg yma, chi'n gweud, os na un cyfle arall, os na un cyfle arall. A chi'n cael y teimlo, sy'n cyfle wedi bod am 20 munud fwy na lai. Wel, illa mwy na hynny, does i ddweud y peniad na gan Cottrell oedd y dwytha, lle mi dyla fo wedi ennill y gêm i'r Barri fo honna. Peniad rhydd, 6 llath allan. Mae'n siŵr bydd y Barri yn rwystredig yn cymryd y pwynt a symud ymlaen. Creu Cyrran sydd di anafu. A Disney dal ar y ffôn. I never should have been sent top. Anna fan hyn i Cyrran. Hwyr iawn yn y gêm. Ie, mae'n just ymestyn i droed i gael y bel cyntaf. Mae'n dod allan o'r daclan waith.
Dim di creu llawer o argraff heno. Mae'n chwarae yn Lloegr yr Alban Iwerddon nawr yng Nghymru a dyn 1 a dyn 2. Mae'n chwarae Dundee a Dundee United yn offi'r ffaith yna. Ond eith neb yn cofio ei gol o cyn y toriad. Cyn nath y tymor orffan os licio. Yn erbyn y seintiau newydd, yn gyda nhw 1 gol i ddim. Oedd Morris y Gwynt yn gywir drosodd y gêm. A hwnna nhw 4 pwynt yn glir. Dyna be oedd Connah. Pan ddath i'n adeg i orffen y tymor yn gynnar, mi oedd y bwlch na'n sylweddol. Dwi'n teimlo sori dros y heddiw oherwydd, ar ben ei hun, llinell flaen, dim gwasanaeth, dim help o'i gwmpas. Os oes yna gyfle yn mynd i ddod, mae angen i'r cyfle yna gyrraedd nawr, a mae Jordan Cottrell yn ceisio creu rhywbeth. Ond yno, yn ei roestro, oedd Callum Morris. Wel, gyfdi, chydi amseru penderfynu ser yn y gêm yn berffaith. Fel o'ch chi'n enwi fe, yn rhwystro David Cottrell. Nawr mae fe'n rhwystro Jordan Cottrell. Sa'n credu bod y teulu Cottrell is y gweld Callum Morris heno. A mae'n dal i arwain pobl i gwmpas, dyna dwi'n licio amdan Callum. Mae wrth i fod efo cyfrifoldeb. Dyna di'r lefel nesaf yma, chwaraewyr Cymru ifanc yma yn gorfod cymryd, ydy Cymru cyfrifoldeb. Mae'r gallu ganddyn nhw, mae'r potensial yna. Rwan, mae'n amser Cymru cyfrifoldeb fel chwaraewr ar y cae. Dim i basio fo, ti'n eisiau pasio cyfrifoldeb. Cymryd o ti tyfu fel dyn, fel chwaraewr. Mae'r chwiban ola yna yn agosau. Callum Green, nôl at Cottrell. Chris Hugh, mi darodd i law Callum Morris, ond Morris eto yn rhwystro, yn rheoli yng nghanol y cae, yn sicrhau bod pwynt yn dychwelyd i Laned Dyfrdwy gyda'r pencampwyr. Ond ydw i dweud gormod yn rhy gynnar, so David Cottrell yn cystadlu mwy o amser ychwanegol. Bron 10 munud nawr, David Cottrell wedi cael cic fach. Mae off! Cerdyn coch i David Cottrell. Dechreuodd y gêm gyda cerdyn coch i Disney. O, cicio pôl o fan Mae'n hyn. troi mewn i dipyn o gartŵn ar y diwedd. Cic rwystredig gan Cottrell, dwi'n credu. Be mae o'n neud? Tewa, da ni'n gweld pobl chwaraewyr yn colli pen yn llwyr y fan hyn. Da ni'n gweld nhw. Ond sy'n rhaid fo'n neud hynny, mae gêm gyfarta, mae gêm drosodd, a mae David yn gwybod yn union. Dydw ddim wedi gadael i dim lawr, mae gêm di gorffan, sy'n nhw wedi curo'r gêm, ond just er mwyn boi hun, ac mae'n sy'n chwaraewyr gyda nhw, ti'n mae efo anafiadau hefyd, mae'n bechod gweld. Cerdyn coch hwyr yn dilyn cerdyn coch gynnar. Yr ail un ddim wedi effeithio'r gêm gymaint ar un gynta. Mae gen i weld be fydd gan y rheolwr Andy Morrison i ddweud. Mae dîm wedi cipio pwynt ser yn y gêm yw Callum Morris. Y lawr i 10 dyn ar ôl 2 fynd yn unig. Oddi cartre yn y Barri. Chi'n edrych ar ystadegau, mae'n bwynt gwerthfawr o bosib iddyn nhw. Pwy o wyr be fydd gan Gavin Chesterfield i ddweud ar ôl hynna i gyd. Dwi'n credu bydd neb yn hollol hapus. Oedd hi ddim yn glasur. Mae wedi gorffen yn gyfartal, yn ddisgwr. Dewch i ni ddechrau cael yr ymateb. Mae'n ddisgwr fan hyn, draw ni at Nicky John. Andy, how do you reflect on that game, particularly following your early red card? Well, you've got to be proud at the end. I think there's about 88 minutes, you know, with 10 men. So, got to be pleased with that. Disappointed again, you know. The rules say if you're preventing a clear and obvious goal-scoring opportunity. If that's clear and obvious, then I don't understand the game. It can be quite easily just dealt with a yellow. There's not one Barry player, nobody's moaning about it being a yellow. The referee decides to give a red, and I thought it was really harsh. There's reasons why the position actually arose. It's because we're not switched on in the first 2 minutes of the game. So we're not at it, we're not done the right things, we've gotten ourselves in bad positions, but it's still not a red card, and it makes the afternoon really difficult for us, but really pleased with the performance. Of course, following that then, you have to change your game plan very early doors. We've got to change, yeah, but we're still a better team. We're a better team with 10 men. We've had more chances, more entries into their box. Without the ball, we've dictated the play, so I'm really pleased, but I just thought, you know, it's a live television game, and I just think it's been ruined. I really do. Will you feel that there's a slight missed opportunity, given that TNS have dropped points this weekend as well? You don't look at missed opportunities, Nicky, when you've got 10 men for 88 minutes. And if you've got the injury time of 4, for 92 minutes, we've had 10 men. So you don't look at it as a missed opportunity, you look at it as a fantastic point.
Diolch Andy, thanks. Thank you, Nicky. Thank you. Pwynt gwych i Cei Connah yn ôl y rheolwr Andy Morris yn y dan yr amgylchiadau. Chi yn dieddol o gytuno, dyma'r sefyllfa o ran y tabl ar un o bryd. 2 bwynt sydd yn ddi. Saint wedi chwarae gêm y llai, Bala, dyn o'r sodler pob, wedi chwarae 2 gêm y llai. Gwennan Aris sy'n cadw cwmni fi, oedd hi ddim yn glasur, Gwennan, nawn ni ddim esgus bod hi'n glasur, ond pwynt gwych yn ôl Andy Morrison, chi'n cytuno gyda fe? Ie, pan ti'n cael rhywun ti hala o'r cae ar ôl 2 munud, mae'n amser hir i frwydro gyda un yn llai, ond i fod yn onest, oedd cyfle wych gyda Cyran, oedd e jyst ar sodlau traed e yn lle bod yn aros am y cyfle yna, a os bod e wedi rhoi hwnna i ffwrdd yn amlwg bod fe'n stori wahanol, oedd y gêm di dechrau gyda bach o fflach a gorffen gyda bach o fflach. Gen i weld y cerdyn coch reit ar y diwedd. Nawr, rhwystredigaeth pur gan David Cottrell, oedd hi'n cerdyn coch? Oedd yn sicr yn cerdyn coch, ond fi jyst ddim yn deall pam, mae'n gwybod bod eiliadau ar ôl, mae'r pêl yn off y cae, pan mae'n neud e, a mae'n mor profiadol hefyd, bys ti'n disgwyl rhywun gyda'r profiad yna i gadw benne. O'ch chi'n disgwyl mwy gan y Barri efallai? Neu o'n i'n clywed Malcolm yn gweud trwy'r adeg mae mor anodd weithio yn erbyn 10-10 yn ymwedig pan mae 10-10 Cei Connah un o. Mae ond mae'n rhaid i ti wedyn mynd ymlaen a trio creu rhywbeth, so o'n i'n disgwyl nhw newid strwythur nhw bach fwy. Welwn ni bod nhw'n parhau i cadw pedwar yn y cefn yn erbyn y 1. Oedd dim angen, oedd dim lot o fygythiad gyda Cei Connah, o'n i bai am ciciau gosod, so o'n i'n disgwyl bod nhw falle yn gwythio'r cefnwyr ymlaen mwy, ond falle fydden nhw'n hapus gyda'r pwynt gan ystyried record nhw, record ben nhw yn erbyn Cei Connah, ond pan mae rhywun yn cael ei hala o'r cae ar ôl 2 munud, bys ti'n disgwyl bod bach fwy ymwysodol. Dyna ni, Gwennan. Diolch am y cwmni. Ymddiheuriadau, fydd ni'n dod â clasur i chi, ond fel na mai weithiau, a mae'n mynd i fod yn glasur o dymor yn uwch Cyngred Cymru, JD. Lot mwy o bêl-drod i ddod ar S4C. Sgorio am 105 nos lun. Welwn ni chi adeg yna.
I'r stryd yma yn Llaneirw ar gyrion Caerdydd cafodd yr heddlu galw am 8 o'r gloch nithwr yn dilyn adroddiadau o ymysodiad difrifol. Gweitha ymdrechion y gwasanaethau brys bu farw dyn 54 oed yno. Cafodd menyw hefyd ei chludo i ysbyty athro fawl Caerdydd gydag anafiadau difrifol. Mae hi'n parhau yno heno. Yn ôl heddlu'r de, cafodd dyn 11 oed oedd yn adnabod y dioddefwyr i arestio ar heol Casnewydd ychydig ar ôl y digwyddiad. Mae nawr yn y ddalfa. Dyw'r swyddogion ddim yn chwilio am unrhyw un arall mewn cysylltiad â'r digwyddiad, ond yn gofyn i unrhyw dystion gysylltu gyda nhw. Cyfnod clo unwaith eto. Mae disgwyl cyhoeddiad gan Lywodraeth Cymru ynglŷn